Helo na a chroeso I fanc yr eglwys fan hyn yn Llanymddyfri ac ydi wir, mae hi'n noson enfawr I rai o'r tîmau ym Mhencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. 2 gêm gyda ni ar eich cyfer chi. Nes ymlaen, fe fyddwn ni'n ffindo mas pwy fydd yn codi o adran B a'i Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ond cyn hynny, wel y gêm sneb eisiau bod yn rhan ohoni a dweud y gwir, y gêm I ffindo mas pwy fydd yn disgyn o'r brif adran i'r ail adran y tymor nesa. Coleg Caerdydd ar fro. Coleg sydd wedi ennill y gystadleuaeth hon ddwyweth. Nôl yn 2021 a 2022. Ond chweched yn y tabl eleni orffennon nhw ar ôl colli Goleg Llandrillo wythnos diwetha. A dyma nhw yn y gêm yn y frwydr I aros yn adran A. A'i gwrthwynebwyr nhw, wel Coleg Gwyr Abertawe. Ar ôl dyrchafiad y llynedd, yr unig fuddugoliaeth y tymor hwn yn dod yn erbyn Coleg Llandrillo gan orffen ar waelod y tabl. Ond mae pob canlyniad hyd yn hyn yn y gorffennol, dyn nhw'n cyfri ddim heno. Un gêm I benderfynu pwy fydd yn aros yn y brif adran. Y gic gyntaf I ddod yma am 5 o'r gloch rhwng Coleg Caerdydd ar fro a Coleg Gwyr Abertawe. A fel Sonia sy'n gynharach, byddwn ni hefyd yn gweld Coleg Gwent ac Ysgol Uwchradd Casnewydd yn mynd ben a'i gilydd. Y wobr yr enillydd lle yn adran A flwyddyn nesa, yr air raglen I ni heno yn dechrau am 7:15. A falle bod chi eisoes wedi gweld y cwmni dethol sy'n cadw cwmni fi ar gyfer y 2 gêm marathon o stint. Gobeithio boys, Llywar Chapmyrddin, Ifan Phillips, bod chi wedi cofio'r snacks ar losin. Ifan, fi'n edrych arno ti fan hyn. Wel, Anno, dim chocolates na fi, ond maneg sy'n eisiau na. Ti'n di gofio dy fenig? Ydw'n anffodus. Wel, hanner manegs dy fi, so pa'i poeni am hynny. Llywar, cyn bod ni'n mynd ddim pellach, wi eisiau gofyn I ti am wythnos diwetha. Gethon ni chwip o gêm yn dod, Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd, be colli o driffwynt yn unig, ond tipyn o hysbysau'r gystadleuaeth. Siw mae'r boes I gyd yn teimlo erbyn hyn, a siw dwi ti hefyd fel prif hyfforddwr? Oedd un, chwip o gêm, ond siomedig yn amlwg siom ar ôl tymor hynod llwyddiannus ac y ffordd wedi perfformio drwy'r flwyddyn ag mae jyst yn dangos hyn yma, mae ar y noson tym o beth ag mae momentum yn beth mawr mewn gema fel un, felly siomedig yn wedig ar ôl y ffasiwn dymor da, ond ni'n gorfod pigo'n un am fyny a mynd eto ag dwi'n dweud, diolch yn mynd I ddiffinio'r hogia canlyniad os dwytha, felly falch o'r hogia eleni yn enwedig. A mynd am y trydydd safle wythnos nesa, ie? Ie. Pob lwc. Ond Ifa, mae yn dangos yn diwedd Coleg y Cymoedd, o'n nhw yn brwydro I aros yn yr adran yma llynedd. Beth sy'n gallu digwydd mewn 12 mis? Cryn dipyn? Ond sicr, fel wnaethoch chi sôn, mae'n dangos beth sy'n lle'r digwydd mewn 12 mis a fi'n credu mae'n rhoi tipyn o gymelliant i'r boes I yn gyntaf falle aros mas o'r gêm yma achos dim ar gêm chi moyn fod yn don. Hefyd mae'n rhoi falle bach o gymelliant I reini sy'n adran B yn gobeithio dylanu I adran A. Felly, a fel wnaethon ni sôn, mae chwaraewyr yn dod mewn a dod mas, felly mae tîmod gallu mynd o fod yn dîm brofiadol I falle diffyg profiad yn wyddor gloi, felly mae'n hynod o bwysig I gael y gêm yma yn part o'r pencampwriaeth. Reit, setlwch mewn boes, mae'n mynd I fod noson hir. O beth am I fi atgoffa chi gytre, o sut wnaethon ni gyrraedd fan hyn heno I ddechrau. Dyma chi'r tabl te, y 4 ucha yn brwydro am y cyfle I fod yn y rownd derfynol, felly am y tlws, y 4 tîm ar waelod y tabl, Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd, Coleg Caerdydd ar fro, Coleg Llandrillo a Coleg Gwyr Abertawe yn chwarae yn y gemau ail gyfle I aros yn y brif adran. 5 yn chwarae 8fed, 6 yn chwarae 7fed yr wythnos diwetha. A dyma siodathi o ran 5 yn erbyn 8fed, Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd yn croesawu Coleg Gwyr ddydd Mercher diwetha. Bylchiad gwych gan Finn Paisley yn rhoi Seb Antoniw dros y llinell I sgorio. Buddugoliaeth o 41 I 20 yn golygu fod yr Eglwys Newydd yn saff yn adran A am flwyddyn arall. Mae Coleg Llandrillo wedi mwynhau ambell I fuddugoliaeth dda iawn y tymor hwn, ond hon y bwysica mae'n siŵr, Brychan Gwilym yn sgorio I 9fed cais o'r tymor yn ei helpu nhw I ennill o 29 I 10 yn erbyn Coleg Caerdydd ar fro. Llwyddiant i'r tîm orffennodd yn 7fed yn y tabl oddi catre yn y brif ddinas.
Felly, dyna siwt i ni ma heno gyda'r ddau dîm sydd ar ôl yn brwydro mi lle yn adran A, y brif adran. Felly rhyw 10 munud sydd i fynd tan bod Coleg Caerdydd ar fro a Coleg Gwyr Abertawe yn mynd ben a'i gilydd. Llywarch, o ran Coleg Caerdydd ar fro, i chi wedi chwarae ni herbyn nhw yn amlwg, siwt dîm nhw, achos o fod wedi gwylio nhw, mae yna fflachiadau, ond falle cysondeb yn broblem? Yndyn, maen nhw'n dîm anodd i chwarae yn erbyn. Nhw oedd yr unig dîm nathon ni ddim cael pwynt bonus yn erbyn leni. Nathon ni gyro 20 i 12 dim ond o gêm agos. Ond mae gen nhw 2-3 chwaraewr sy'n gallu newid gêm ag fflach, a dyna dwi'n siŵr bod nhw'n edrych am hynny, mae'n bach o fflach i gael nhw ar ei ffordd, ond maen nhw'n dîm anodd iawn i chwarae yn erbyn. O ran Gwyr, blwyddyn ar ôl iddyn nhw ennill dyrchafiad, yn ffindo'i hunan ar waelod y tabl, ond fel mae Llywarch yn gwybod, ymddiheiriadau, mae unrhyw beth yn gallu digwydd mewn un gêm pan mae rhywun â than yn ei boliau falle. Yn sicr, mae'r gêm heno gall unrhyw beth i ddigwydd, falle mae Coleg Caerdydd ar fro yw'r ffefrynnau mewn i'r gêm, ond fi'n credu gyda Coleg Gwyr Abertawe, nath nhw ymladd yn anodd iawn, galed iawn i fynd lan o adran B i adran A llynau, felly byd nhw'n awyddus iawn i treol dal i tir nhw a aros lan yn adran A. Wel, ni am mynd i ganolbwyntio ar rai o'r chwaraewyr yn y man, rhai o'r ser neu edrych mas amdanyn nhw, pidwch â phoeni, ond cyn hynny mae Ifan sy'n mynd i fynd off i'r cae neu chwilio am felly mewn munud, ond cyn hynny mae y colegau'r ysgolion yma wrth gwrs yn holl bwysig i fywydau'r chwaraewyr yma, felly beth am i ni atgoffa'n hunan o rhai o'r ser sydd wedi bod yn ynghlwm a'r colegau a'r ysgolion dros y blynydde. Naill ai James Hook neu Duncan Jones. Tommy Raphael and Sam Costello. The current international is Ryan Elias. Most famous people to come out of Newport High School will probably be Rio Dyer or Leon Brown, Welsh internationals. There are loads of international shirts, we have a wall of them in the school. Ar y foment, yw probably Morgan Moss, chwaraewr ifanc iawn mae fe'n hefyd y ffordd i ni. The most famous person to come out from Llandovery College is probably Alan Jones. Jared Evans, Liam Belcher, Dylan Lewis. Probably Eric D or Ollie Griffiths. I know Eric D personally, so he's a very good guy. He helps me out behind the scenes with rugby. Mackenzie Martin or Evan Lloyd, who are currently playing for the Welsh senior side. Sam Robertson, he's definitely an inspiration to all of us. Josh McLeod yw'r person mwyaf enwog dod mas o Pems Cal. Shane Williams, Jack Morgan a Hannah Jones. Kieran Marmion, chwarae scrum half i Bristol Bears. Justin Tidbrook, Jamie Roberts. Mike Inio lan o fe a jersey fe ar y wal. Enwau mawr fyna ag anodd dadle yn erbyn Jamie Roberts o lan taf. Wi'n siŵr bydde gyda Brodyr Robinson, Nicio Jamie rhywbeth i weid yn un yna Llywarch. Na, mae'n lew, so allu ddim dweud lot, ond allu gobeithio fydd cwpl o boes sgini ar hyn o bryd mewn cwpl o nyddoedd. Croesi bysedd, gewn ni weld. Wel, sgwn i, be nath Ifan o'r ffaith taw Josh McLeod oedd yr un mwyaf enwog o Goleg Sir Benfro. Mae'n siŵr bod e'n hapus ynglyn â hynny. Ifan? Wel, gan bod fi yn ffrindiau agos gyda Josh, gallai gael y wobr na. Fi'n siŵr bydd sawl un yn angytuno, falle bydde mam yn mynd yn na beth sy'n bwysig. Ond yn ymuno gyda fi, mae prif hyfforddwr Coleg Gwyr Abertawe, Stephen Jones. Stephen, you're going up against your former teammate, Diane. Does that add any elements to this game tonight? Not really. It's just another chance for these boys to show what they can do. You know, we're part of that development pathway. And this is just another chance for them to go on the field and put a performance in. You've got a lot of youngsters in the team in their first season. How do you think they've competed this season so far? Oh, look, they've worked as hard as they can, especially in the gym as well. But, you know, this time last year we were playing in the promotion game. All second years, get promoted, 90% of the team go. And then we're going to rebuild again. So it's tough to rebuild in this development phase when you're playing in this league structure. But, yeah, we've done really well. We've missed out on a few victories here and there with a little couple of errors. But hopefully we can tidy it up today. A yn ymuno hefyd gyda fi wrth yn ochr i, mae capten y tîm heno, Rodri. Siwt chi'n teimlo yn mewn y gêm a faint mor bwysig yw chi gallu'r aros lan yn adran A? Ie, teimlo'n cyffroes mewn y gêm. Boes yn edrych man. A fi'n credu bod hwn yw'r gêm y tymor. Mae hwn yw beth mae'n arwen lan ato. So, ie, os ni'n colli yno, bydd gwaith blwyddyn diwetha yn bach yn bydd seconders ni'n teimlo bach yn disappointed, ond bydd e'n rhoi cyfle arall i'r firsters yn y sgwad.
Mae lot o carwyr mowr gyda nhw yn cario'r bêl, maen nhw'n mynd dros y llinell fantes fel dyn yn y reng ôl. Fi'n siŵr taw swyddi chi i'w atal nhw, ond y cwestiwn yw, siwt chi yn mynd i atal nhw? Dod off y llinell yn gyflym, gyda gilydd a dim gadael nhw lle i redeg. Brilliant, diolch i ti. Diolch boys a pob lwc, all the best, Gewis. Diolch boys. Wel, dwi ddim yn mynd i fod yn hawdd i Coleg Gwyr, mae hynny'n bendant Abertawe. Tasg anodd o'i blaenau nhw, ond tri ôl ni'n mynd i gadw golwg arnyn nhw, achos maen nhw'n dod o Academi'r Gweilch, ac yn benodol, mae gyda ni Noah Mason ar yr asgell, ond y ddau gynolor sydd gyda fe hefyd. Mae'r olwyr yna yn edrych yn beryglus iawn. Yndyn, mae'r ddau gylnolwyr, nath nhw greu tipyn o drafferth yn ni lawr yn Llwchwr, pryd ni chwarae nhw. Nhw'n foet mawr, cry, carian galed. So ie, yn dweud am yna, eto partneriaeth dda, Jack Hoskins a Bol Simmons, felly fanna fydden nhw'n trio cael i blaenwyr nhw rownd y gornel, ond oedden nhw'n ril llond llaw pryd oedd ni chwarae nhw. Boes cry, maen nhw'n bylchu, maen nhw'n curo am ddiffynwyr, cael cwbl o line breaks, o'n i sôn amdan momentum mewn gema fel hyn. Yr hoci yma fydd'n gallu rhoi moment mawr ac yn chwipio momentum i Coleg Gwyr. Wel, beth am mi ddi'ch atgoffa chi o'r tro diwetha nath y ddau dîm yma gwrdd, oedd hi'n agos iawn, y cais anhygoel yma i Ben Bora. Chi'n mynd i glywed yr enw yna, cryn dipyn wi'n meddwl, yn helpu Coleg Caerdydd ar fro i fuddugoliaeth o 31 i 26, felly gêm agos iawn. A falle bod chi'n gallu gweld yn y man y studio bod gyda ni peth cwmni. Wy'n gwybod os eisiau gweld i groesawu fe'n iawn. Chi gyd i gwybod pwy yw e. Da Young, head coach at Cardiff Vale College. Good to see you again. How are you feeling? Oh, nervous for the boys because, you know, obviously things haven't gone to plan for this year. There's not much between any team. I think any game we've played, we could have won. But, you know, obviously important moments we're not nailing. We're going to have to do that tonight. Do you still get nervous? Well, of course, you wouldn't be in it otherwise, would you? You know, and I think the boys have put a lot of work in. It hasn't quite gone their way, but hopefully we can get over the finishing line tonight. Have you been involved in a game similar to this in the past in terms of a relegation battle, and psychologically maybe how have you prepared the boys this week? Yeah, funny enough, my first season at Wasps, we went into the last game having to beat Newcastle really to stay up. So I've experienced that before. I think the big thing is for the players not to play the occasion. Yeah. Obviously, just concentrate on their own job. We've worked on things we didn't get right last week, and we didn't get a lot right last week, so we're going to have to be better. No team has blown you away this season, have they? So obviously it's a good group of players that you have here. We've seen that from other performances during the season. Yeah, we just don't nail, as I say, the whole 80-minute performance. You know, consistency in that sense. Yeah, consistency. You know, as I said, you cannot doubt the effort and the commitment has been there right through every game, every training session. They're all there working their socks off. We just important moments we don't get right, and you know we make individual errors and just allow teams to get away from us. And I've got to talk about one of your star players as well, Ben Bora, as in he's such a fantastic talent. We were here, 3 weeks ago? What a player that can give you that go forward. Yeah, he certainly got X factor about him. He's got Y factor as well sometimes. Why has he done that? But like, yeah, he's a great player, fantastic athlete. Di, we're going to let you go. We'll discuss it with the boys here. Good luck. Thank you very much. We'll catch up with you later. Y factor, wrth y modd o hynny. Ifan, Ben Bora, mae e'n dipyn o dalent, mae e'n gwlffin o foi, fel fydde ti'n gweud ti ar gorllewin yna, ond mae e'n chwaraewr sy'n gallu creu allan o ddim byd. Yn sicr, mae'n slafin o grwtwn, mae'n grwtyn mowr a fi'n credu bod nhw'n trial defnyddio fe eitha tipyn i fynd dros y llinell fantes na. Mae'n edrych fel bod yr attributes i gyd gydag e. Mae'n foi mowr, mae'n gyflym, mae'n lle cario'r bêl, mae'n lle trafod y bêl, felly bydd nhw'n edrych arno fe eitha tipyn i fynd dros y llinell fantes na. Boes, gwerthfawrogi eich amser chi, ond dim amser i gael hoi. Chi'n mynd at eich tîm sylwebu chi, achos ni'n barod i ffindo mas pwy fydd yn disgyn o adran A. English language commentary is available with Ifan and Dave Rogers. Mae Llywarch yn mynd i ymuno a Griff McKee, noswaith da i chi gyd. Noswaith da, Cats. Noson enfawr felly yn adran A. Felly gen i gael cipolwg ar y ddau dîm. Un newid yn y pac i Coleg Caerdydd ar ro Joe Thomas yn safle'r clo yn lle Osian Howell. 3 newid yn yr olwyr. Mae Finn Hart yn y canol yn lle ar yr asgell efo Cian Williams. A 2 asgellwr ffres yr wythnos yma. Jacob Davis a Harvey Bryant yn gobeithio cael ei dwylo ar y bêl yn gynnar yn Llanymddyfri o dan y llif oleuadau.
Coleg Gwyr Abertawe. Luke McCauley a Ellis Morgan yw'r ddau wyneb newid yn y pac wythnos yma. A mae'r gwyr fel Coleg Caerdydd ar fro yn newid dau asgellwr hefyd. Noah Mason a Rodri Roberts yw rheini. Felly, yn barod i fynd yn fan hyn yn y canol. Carwyn Sion, y dyfarnwr yn y canol. Felly dyma ni'n mynd. Gêm olaf i'r ddau dîm yma yn y Cynghrair eleni. Ac mae'n gêm dyngedfennol. O, mae'r bêl wedi'w daro lawr gan Gwyr yn gynnar. Ond yn pigo i fyny ar ôl wneud chydig o smonach ei hun. Y maswr. Mae'n gigos fi Caerdydd ar ro. Ond bron iawn i Hoskins wneud y mwyaf o'r camgymeriad ne ar ddechrau'r gêm. A Gwyr yn beidio tanio diwedd i tymor o fewn y munud agoriadol. Dyma ni unwaith eto yn sydyn i ffwrdd o'r marc a Morgan Prosser. Bydd o'n ddiolchgar bod y bêl ne heb adlamu i'r Gwyr. Llywarch wedi sôn amdano fo fel un o chwaraewyr peryglus y Gwyr heno yma. Ac yn ei tymor agoriadol yn Hencampwriaeth A yn Cynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru. Y Gwyr, maen nhw'n ysu aros yn ddi am flwyddyn arall. Gwyr sydd yn ymosod eto yn y glas a pink. En Bora sy'n yn taclo. No advantage. Dim mantais yn fan hyn, felly nôl. Mae'r dyfarnwr yn mynd ar gyfer y kick gosb ar yr ochr bella. Ac yn sicr bydd y Gwyr yn anelu am y gornel ne yn gynnar. Bailey Porter yn taflu tamed o'r crym i'r awyr. Kyle Lewis, y dyfarnwr. Yn y gêm gynta o ddwy heno yma. Gyda'r ail gêm adran B yn mynd am ddyrchafiad. A dyna'r dyfarnwr yn gweld y drosedd yn gynnar. A maen nhw'n mynd am y pys yn fan hyn. Bailey Porter. Fo sy'n gyda mwy o bwyntiau tymor yma i'r Gwyr. Dim ond 35 o bwyntiau hyd yn hyn. A mae'r gic ar y linell 10 metr ne. A fasa hyn yn ddechreuad perffaith i'r Gwyr yn mynd ar y blaen yn gynnar. A mae'r pwysau ar sgwyddau Bailey Porter. Mae'n edrych yn ddigon hir, ond mae wedi gwthio ychydig i ochr dde y pyst. A lawr y cae, mae Caerdydd ar ro'n dod, ond mae'n ddechrau digon addawol. Mae Llywarch wedi ymuno fi. Dechrau da i'r Gwyr. O, dechrau da. Cadw digon o diriogaeth beth nhw wedi sôn am i ddechrau, dwi'n siŵr i gael bach o setlo fewn i'r gêm. Ac Chorteg yn cynnig ddim yn rhy bell yno, gynnu fo'r coesau, jyst ddim yr anel o fanna. Ond dechrau da i Gwyr i setlo fewn i'r gêm. Yn gywir gan Tucker yn y lein. Mae'r bas yn sal i'r olwyr, ond yn casglu'n effeithiol. Galifan. Ffigio un ffordd, torri ffordd arall, ond y dacl yn dod yn y bôn ar Iowan Thomas. Ac wrth i'r Gwyr bwyllio chydig i ddarganfod Ellis Morgan yn y penwisg. Yn ceisio mynd dros y llinell fantais. Dyma hi'n dod allan o'r cefn, ffigio a trio mynd am, wel, y cat flap pass yn i'n deud. Ond ddim cweit yn dod i ffwrdd y tro yna ar gyfer Iowan Thomas. Na, ag illa fanna, jyst angen cadw ar y bêl chydig bach fanna, adeiladu y phases yn lle, rhoid y bêl nôl, mae'r tiriogaeth fan hyn, mae'r ddau dim yn amlwg iawn yn mynd i fod nerfus iawn yn fan hyn mewn y math y gêm ydy, felly mae tiriogaeth ag cadw ymlaen i'r bêl yn bwysig iawn yn yr 10 munud cyntaf. Fel ti'n dweud, mae bron yn bwysau chydig yn wahanol ar y ddau dîm o ran y Gwyr, maen nhw'n wedi dod fyny llynedd, dyn nhw ddim eisiau mynd nôl lawr, ond Coleg Caerdydd ar ro un o cewri y gêm rygbi colegol yma yng Nghymru. Mae'n gêm afiach i fod yn rhan o'n i fod yn onest, os ti'n chwarae,
hon yn sicr hon i'r gêm sydd ddim eisiau bod yn rhan o fel dau dîm. Ond eto dynamics y ddau dîm yn eitha diddorol achos mae Gwyr yn llawn bechgyn bechgyn blwyddyn 12 a Caerdydd Efro yn llawn bechgyn blwyddyn 13. Felly mae'n mynd i effeithio bechgyn Gwyr sy'n allan ar y cae yma heno lot yn mynd sy'n mynd i effeithio yr hogia sy'n crysau Caerdydd Efro ar y cae yna heno yma. Kick-goes i'r Gwyr. Un arall yn hanner Coleg Caerdydd ar Fro. Ac ar ôl un cic yn gynharach, sgwni os fydd o'n mynd amdani eto. Edrych fel bod o'n anelu am y gornel yn hytrach Llywarch. Ti'n meddwl falle'r penderfyniad cywir ar ôl y range finder gyna? Os o'n i'n Gwyr, swn i'n mynd am y pist o beth dwi'n gofio chwarae'n erbyn nhw dechrau neu gynharach yn tymor. Doedd llinell nhw ella ddim yn mor gry â hynna, ac mae o'n amlwg un o gryfderau mwyaf Caerdydd Efro. Felly, efallai eto mewn gêm fel hyn, ti'n eisiau chipio ffwr ar y sgorfwrdd yna a cadw'r sgôr yn ticio drosodd. Ar bel, yn llithro allan o grafangau. Rodri Jenkins ar frig y lein yna. A chyfle arall i Coleg Caerdydd ar Ro glirio i llinellau. Mae hwnna bron iawn yn cael ei llawr o lawr. Mae'n gic dda hyfryd i lawr y cae gan Prosser. Ac yn rhoi y Gwyr ar y linell hanner, just o fewn i hanner ei hun. Ond mae Coleg Caerdydd ar Ro angen deffro fan hyn. Maen nhw dan dipyn o bwysau yn y 10 munud agoriadol yma. Yndyn, just methu allan o hanner nhw hunan yn fan hyn, ac eto to, os di Gwyr yn chydig bach fwy clinical fan'na, maen nhw'n gwneud y tiriogaeth ac y pwysau agoriadol dal i ffwrdd, ond ella fydd hwnna gwahaniaeth mawr yn diwedd, so mae rhaid i gymeryd y gyfleoedd, yna ti'n cyflag llinell yn dechrau mynd i ffwrdd o Coleg Gwyr yn barod yn y gem. Ie, cael ei dwyn yn effeithiol gan, wel, y ffefrynnau mae'n rhaid deud ar y noson, os yn edrych ar y tabl. Coleg Caerdydd ar Fro wedi gorffen yn y 6ed safle. Am dacl nerthol yn pwysio Caerdydd am yn ôl. Mae Coleg Gwyr yn cystadlu am y bêl. A wedi chymryd i Rodri Jenkins y capten gyda'r ergyd honne. Dyma ni'n dod tuag at yr ysys agosa ochr gam un ffordd arall. Ond mae'n dacl nerthol gan Cian Williams sy'n rhoi y Gwyr dros yr yslys a fydd hi'n lein arall. Fydd mae'n mynd i fod yn gêm eithriadol o ddiddorol hon, achos mae'r dynamics yn hollol wahanol, mae'r meddylfryd a seicoleg mewn gêm fel hyn yn chwarae'r rhan mawr o'n ddi, ond hefyd o ran y ddau dîm, lle mae Caerdydd Efro yn ella fwy set-piece dominant, ac da ni wedi gweld yn gynnar yn y gêm di Coleg Gwyr efallai ddim gyda y goruchafiaeth yn y set-piece na, ond maen nhw'n danllid a maen nhw yn dda iawn yn y chwarae'r rhydd, felly dwi'n siŵr fydd Caerdydd Efro eisiau gêm dyn agos i gael ei set-piece i fynd, ond fydd Coleg Gwyr eisiau gêm agored gyda lot o ball in play time. Ie, ni'n gweld yr ergyd yna eto gen Rodri Jenkins wedi anafu hun ar ôl hwnna. Nath ni glywed gan Rodri cyn y gêm pan nath Ifan siarad efo. Mae jyst isio, mae'n ysu i roi pob peth ar y lein heno yma. Isio get stuck in, dwi'n meddwl mi oedd o, a dwi'n siŵr fydd o'n pob man heno yma. Ie, bydd eto yn dweud, fel yn dweud, mae 90% o'r hogia gyn Coleg Gwyr yn bechgyn blwyddyn 12. Felly to, diolch i ymdrechion boes oedd llynedd, bod nhw'n y sefyllfa, bod nhw wedi cael dyrchafiaeth. Ond fydden nhw'n gwneud hyn mwyn nhw i hunain heno yma, lle mae lot o'n nhw, wel, 90% o'n nhw yn mynd i fod chwarae flwyddyn nesaf, felly maen nhw eisiau gwneud siŵr bod nhw'n chwarae ar y safon ucha posib yn y Cynghrair. Caelan Day sydd wedi dod mlaen i'r cae yn lle Rodri Jenkins, felly fydd o yn llithro i mewn i'r rheng ôl am rwan. Dros y bêl eto, Coleg Gwyr, dyfarn nhw'n deud i ffwrdd o'i draed oedd o, felly Boras yn dod mlaen. Dros y llinell bantais yn bwyto metre unwaith eto. Fel da ni wedi gweld ambell waith eleni gan Bora, ond slac gan Carter Pritchard wrth i'r bêl lithro allan o'i ddwylo fo. Mae yn nos yn oer. Mae'r gwair newydd yma allan ymddyfru mynd i fod yn llithrig. Mae'n job anodd i'r maswyr heno yma. Ond eto, Ben Bora am chwaraewr
Ie, wel teud hwnna, cnoi'r metro na fyny ganol cae, ac just flach o yn dangos beth i ddod wneud hwnna. Dwi'n meddwl alla, mae'n gêm eitha bratiog i ddechrau, yn amlwg yn nerfa fel i'n dweud, ond ella rwy'n fel Ben Bora fydd gyda'r deud mwyaf yn y gêm ar y canlyniad. Iwan Thomas yn sythu. Wrth i'r Gwyr edrych am i chwaraewyr mwy. A dros y bêl. Yn dwy'n un effeithiol. Jack Walton. 7 ymddangosiad eleni i'r blaen a sgellwr. Mae o yn ennill cicos bwysig i Coleg Caerdydd ar ro. Cyfle nhw roed y bêl yn ddofn yn hanner y Gwyr. Rhys Cummings, fel da ni wedi gweld o blaen, dan y llif oleuadau yma yn Llanymddyfri. Bydd ei droed chwitho yn dylanwadol os ydy Caerdydd ar ro am fod yn fuddigol heno. Dyna fo hyfryd gan y blaen y sgellwr. Oedd e, tro cyntaf i Caerdydd ar ro gael tiriocaeth, dwi'n siŵr fydden nhw eisiau cadw ar y bêl i ddechrau yn fan hyn, ond sôn am Rhys Cummings, mae'n un o'r 3 chwaraewyr eich dylanwadol eto sy'n gyn Caerdydd ar ro. Yn Ben Bora, Cummins ac Carter Pritchard yn mewn nhw. Ie, bydd angen i'r 3 yna fod ar ben i gêm. Ond unwaith yn rhagor, Coleg Caerdydd ar ro sy'n ildio cic-gosb. A'r pwys yna ar ôl cic effeithiol Rhys Cummings sy'n diflannu i Gaerdydd. Hwna'n hwb mawr i Coleg Gwyr, eto maen nhw'n gwybod bod Caerdydd ar ro wedi fod yn dod atyn nhw drwy'r blaenwyr, lle hwnna'n hwb enfawr i'w hyder nhw i ddal arf mwyaf Caerdydd ar ro allan yn fanna. So, hwb seicolegol fawr i boes Gwyr. Jack Cleese yma sydd mewn yn yr ochr, reit o flaen llgadau y dyfarnwr. Oedd o ddim am bethu honne. Lein y Gwyr ddim cweit yn gweithio gant y cant, ond maen nhw'n llwyddo i gadw gafel ar y bêl. Ag eto, Jack Walton sydd dros y bêl. Mae'n taro dwywaith, a mae bron fel deja vu. Caerdydd ar ro fydd yn cael cyfle i fynd eto am y lein, ac i fynd eto am y dafliad. Dwi'n siŵr fod nhw'n wedi dysgu'r camgymeriad dwyth yna, wedi gwybod allan be nath yn anghywir gyda'r torri ffwr dwytha. A fy nhw'n, wel, allai weld nhw'n cael bach o lwyddiant yn fan hyn, ond eto rhywle mae Caerdydd ar ro'n targedu'n amlwg ydy'r ardal y dacl yna, lle maen nhw wedi bod yn cystadlu'n gry. Mae'n fwy trefnus tro yma gan Coleg Caerdydd ar ro, ac yn troi ac yn onni Rhys Nichols yn curo un, yn cymryd 2 arall i dynnu o'r tir. A mae'n gic-gosb i Coleg Caerdydd ar ro. Maen nhw o fewn gafel i'r pist. Wrth i edrych i lawr, mae Jack Walton yn pwyntio am y pist yn syth. Ond fydd na sgwrs yn fan hyn, mae'n siŵr, rhwng arweinwyr y tîm. A maen nhw'n anelu am y pist yn fan hyn. Llewarch, nes ti ddweud gyda y sgôr yn ticio sy'n bwysig mewn gêm fel hyn. Mae'n siŵr bod ti'n cytuno efo'r penderfyniad. Tom, ond maen nhw'n newid o'r i ffwrdd o fanna. Ella, os oes ni'n Coleg Gwyr, sy'n mynd am pist, ond efallai fan hyn, ti'n meddwl eto, ti'n sôn am fel seicolegol ag yn y blaen, ond ti'n meddwl ella Caerdydd ar ro, ti isio, reit, rhaid bach o statement yn fama, mynd i'r gornel, torri Gwyr a gwybod, reit, mae'n gallu 65 munud o hyn i ddod eto. Ond na, ti'n siŵr opsiwn cywir, os eith i drosodd, yr opsiwn cywir bod nhw ar y bwrdd. Cummings felly sydd yn anelu. Ganddo 70 o bwyntiau hyd yma, y tymor yma. Mae honne yn eitha rhyfedd gan y cefnwr anamal. Byddwn ni'n gweld cic fel yna gan Cummings. Fydd o'n siomedig gyda hun, ond mae'n dangos y pwysau sy'n ar y chwaraewyr. Mae'n gwneud i'r chwaraewyr wneud penderfyniadau gwahanol, a mae'n effeithio y ffordd maen nhw'n chwarae. A mae, dwi'n gobeithio, i fod yn hollol onest, da ni'n rhan o'r trafodaethau amdano y gema yma gan y blaen, ac
Mae'n gêm, noch o'r gamu drwy'r bwlch, Pritchard gyda'r cic drwad, sy'n ma hon yn adlamu, Pritchard sy'n mynd amdani, ond yn y bôn yn cyrraedd gynta. Iwan Thomas, ond Carter Pritchard, allan o ddim byd, y sparc yna gan y mewnwr, mae'n creu rhywbeth allan o ddim byd. Dyna ydi o dde, ac dyna ydi'r fflach yn ei sôn am methu daclo fan'na, ond sgilio da fan'na, just ddim yn adlamu i'w ffordd, ond ni wedi gweld yn gynnar yn y gêm ma, chwaraewyr mawr Caerdydd y Fro yn dweud, reit, da ni'n mynd i gymryd y gêm ma, ac yn camu fyny yn Ben Bora a Carter Pritchard o fan'na, felly, fydd o'n hwb sylweddol i Caerdydd y Fro bod yr hogia yna ar ei gêm hynna ma. Sefyllfa da fan hyn, a rwy'n gwybod beth sy'n mynd i gwybod fan hyn efo Ben Bora yn bigos yn ei ddweud. Bora yn aros am Dori, Dani Bora yn casglu, ond gwaith arbennig gan Rodri Jones yn sydyn ar bigyrnau Bora. A mae Caerdydd ar ro mynd trwy'r cymale. A mae'r dyfarnwr... mae di digwydd eto. Mae'r dyfarnwr, oedd o'n meddwl bod nhw wedi croesi'r linell. Fel da chi'n gweld, llinellau gwyn a melyn yma allan ymddyfru. Y melyn sydd yn bwysig hen yma, dim y gwyn, a mae'r dyfarnwr... Wel, mae di wneud camgymeriad mae Sawli yn di gwneud yma. Y tymor yma. Un o'r bethau sy'n ni'n deud wrth hogia, mae cofiwch na linell felyn neud y gwyn yn ei chwarae hyn yma. Yn amlwg y dyfarnwr yn mynd gael, neb yn deud yna ni glist o. Na, fe rhaid i gael sgwrs efo ar yr hanner dwi'n Ond i Coleg Caerdydd ar ro, fe nhw'n eitha ples o fynd, cyfle arall i Ben Bora i fynd o gefn y sgrym. Ie, dyna ydi o de, ac mae waclau mawr iddo'r ochr dde fyna, so cyfle o fan hyn eto, fydd Ben Bora dwi'n siŵr yn pigo a mynd. Mae'n doll mawr iddo hwnna. Iddo fi, swn i'n amddiffyn ychydig bach yn dynach, sy'n dod â amddiffynwyr gwyr ychydig bach yn dynach fyna, cael 9 i fynd rownd. Dyn nhw heb. Bora yn ffigio un ffordd, yn mynd ffordd arall yn curo un. Ac yn ceisio mynd drwy'r dacl. Mae Gwyr dros y bêl. Ond y dyfarnwr yn penderfynu, na, dim tro yna i'r Gwyr. Felly, Coleg Caerdydd ar ro sy'n dod mlaen fan hyn. Rwy'n 5 metr allan, Bora eto yn rhydd. Mae Gwyr gen i na i ddelio gyda Bora yn y 10 munud agoriadol. Walton tro yma. Eto, chydig yn bryn. Ruben Fengner sy'n mynd dros y linell gwen, ond mae'r llinell felyn dal yn aros amdani. Ac yn croesi tro yma, Coleg Caerdydd ar fro. A cais cyntaf y noson. Ac yn mynd drosodd Rhys Nichols, bachwr Caerdydd ar ro, nws ar y blaen. Ac yn gweithio drwy'r blaenwyr yn effeithiol. A Coleg Gwyr oedd yn methu dal nhw allan daw yn hirach. A dyna lle mae Caerdydd o Fro eisiau'r gêm a cael ei chwarae gyda'r set piece na drwy'r blaenwyr yn amlwg. Ella bod mae boes Gwyr cael un chydig bach yn is yn fan hyn, a maen nhw jyst yn colli'r collision na. 2-3 collision maen nhw'n colli fan'na, ac mae'r Caerdydd o Fro jyst yn plymio drosodd yn fan'na. Ac yna dal chydig bach wedi wedi cael ei lawr yn fan hyn, ond ar ôl y cymgymeriad cynt, y dyfarnwr wastad yn mynd i roi hwnna rwy'n teimlo. Coleg Caerdydd ar ro felly. 5 pwynt ar y blaen, 7 pwynt erbyn hyn ar ôl cic. Rhys Cummings a Rhys Nichols. Wel, dim ond i ail gais o'r tymor, ond mae'n noson bwysig i sgorio y ceisiau yna. A fydd o'n bles iawn gyda'i hun, a bles gyda'r ffordd. Mae Coleg Caerdydd ar ro wedi ymateb ar ôl 10 munud. Eitha simsan gan dîm y brif ddinas. Chydig bach o gangymeriadau, yn siŵr rwan mae y Gwyr eisiau gêm o gorau, maen nhw eisiau chwalu'r gêm a chydig bach, dyn nhw ddim eisiau mynd o set piece i set piece, maen nhw eisiau gêm lle maen nhw'n gallu fod yn gwyneba Caerdydd o Fro, maen nhw eisiau gêm lle maen nhw'n cael i canolwyr, maen nhw'n redwyr caled ac yn berig, so dwi'n siŵr yn eisiau y gêm a chwalu fyny chydig bach. Bora, mynd sydd teg at Josh Galifan, yn cael ei dynnu i'r tir. Mae'n le man hyn i Coleg Caerdydd ar Fro, y bas allan i'r asgellwr, Bryant, ond tacl dda ar draws gan
Jack Hoskins, dwi'n credu oedd hwnna unwaith eto. A fel nes di sôn cyn y gêm, Llywarch, mae o'n dylanwadol i'r Gwyr. Yndyn, ma' nhw to, ag yn fan hyn o'n i wastad bod y bas mlaen yn fan'na, ond jyst yn dod yn fan'na, jyst dod ar draws eto yr awch ag y gweithio'n galad na sy'n mynd i fod eto mor bwysig mewn gemau fel hyn, ag wel, fel arall y Caerdydd o Fro yn torri'n glir. James Tucker sy'n taflu, di'r lein ddim cweit di bod yn symud yn gywir i'r Gwyr, ond tro ma nhw yn llwyddo i ddarganfod breichiau pink. Hoskins, ond ma' hwnna ddim cweit i ddwylo Gwyr, yn llwyddo i wneud y mwy o'r bêl ar y tir. Boran ceisio creu hafoc yn ardal y dacl. Tro ma Morgan sy'n dod ymlaen. Dim llawer o opsiynau fan hyn i'r Gwyr wrth i'r maswr Iowan Thomas geisio mynd i hun. Wel, y Gwyr fy nhw'n eitha bles i weld y gic-gos na gan y dyfarnwr, achos o'n nhw'n croesi'r llinell fantais a ddim yn edrych am y gic chwaith, oedd hi'n edrych yn eitha steil yn fanna i'r Gwyr, ond gawn nhw gyfle fan hyn i ddod lawr y cae. Oedd y ddau dri cymal cyntaf, edrych y ddau nhw, oedden nhw'n mynd ymlaen, gawn nhw'n just dal eisiau chwarae'n gyflym, ac chwarae teg Caerdydd o Fro, neu be maen nhw'n gwneud yn y contact area, slofi'r pêl na lawr, ac eto fydd hyder mawr i Caerdydd o Fro yn gwybod, reit, os da ni'n gallu slofi pêl na lawr, mae Coleg Gwyr edrych yn bach allan o siap ar ôl 2-3 cymal, felly just eto y disgyblaeth na wedyn yn gadael nhw lawr chydig bach yn fan'na. Ie, capten y Gwyr, Rodri Jenkins, yn cael chydig mwy o driniaeth ar ôl i anaf i'r trwyn. Mae o just tu allan y lein yn fan hyn, y dyn ychwanegol, a fo sy'n casgu'r bêl yn gosod i'n hyfryd i James Tucker yng nghefn y sgarmes symudol. Mae'r Gwyr yn drefnus yn fan hyn. O, mae'n edrych fel o Coleg Caerdydd ar Fro wedi creu digon o ddinistriad yn fan hyn. Ac bod y Gwyr yn dod ymlaen, mae'n edrych fel bod Coleg Caerdydd ar Fro yn eitha hapus i dynnu hwnna i'r tir. A Jack Walton sy'n dod i ffwrdd gyda'r bêl eto, wedi troi'r bêl dwywaith ar y tir, ac yn y sgarmes ymwydol tro mae'n ddylanwadol. Ie, chwarae teg, trydydd tro, mae Blaen Sgellwyr sy'n gallu troi pêl dros o felly, ar y llawr ag yn y sgarmes ymwydol yna, yn hanfodol yn meddwl bod Gwyr, ddim y siap go ran, doedden nhw'n ffeindio ffordd fynd ymlaen, a jyst ddim cweit yn gallu cael eto, gyda yr olwyr i gyd yn ymuno fewn hefyd, cweit y siap na gyn nhw i fod digon trefnus i hyrddio ymlaen yn bellach. Ian Williams yn sydyn, a mae'r Gwyr wedi dwyn hi. Digon o ddathlu yn y dorm yn fan hyn, wrth i grysau pink y Gwyr ennill gic-gosb. A sgwni be fydd y penderfyniad yn fan hyn. Ie, galw da, mynd am y sgrym yna. Yn hoffi yna, eto, o'r gêm yma, mae chdi bach o beth ni'n sôn am chwaraeon, need to avoid failure, ti'n beth? So, mae'n ti'n neud ddau mindset mewn gêm fel hyn, ti'n chwarae beidio colli, sydd yn arach y ffordd, neu ti'n chwarae ennill, ac hoffi Gwyr yn mynd amdani, achos maen nhw yma i chwarae ennill, nid i beidio colli. Ie, 7 pwynt ar ôl i 10 munud. A dyma ni'n dod tro yma unwaith eto. Hoskins yn ceisio darganfod y linell berffaith. Caerdydd ar Fro i wneud yn dda i arafu'r bêl yma'n hyn. Morgan. Nelson y tro yna, gorod o'n agosach am ddiffyn. Caerdydd ar Fro yn ceisio bylchu Porter yn ymestyn. Ond dyma ni'n dod drwy Nelson. Nelson sy'n chydig yn bryn. Caerdydd ar Fro yn cael ei gwthio nôl ar ei llinell ei hun yma'n hyn. Rhedeg ar draws y cae. Ond yn rhedeg mewn i drwbl. Callum Boland. Yn mynd am y linell. Y capten Jenkins chydig yn bryn o'r llinell fel yna. Bolch. A mae'n edrych fel bod Caerdydd ar Fro wedi dal hi fyny fan hyn. A Morgan Prosser sy'n cario y Gwyr dros y lein. A'r Gwyr sy'n methu cyfle i groesi i ddod nôl yn y gêm. Ond mae'n gic-gosb serch hynny.
Ie, jyst yr un cari yna fyna, maen nhw'n mynd am y tap yn i fod yn deg, mae hwn yn berig, mae hwn yn chwarae perig cyn Gwyr, maen nhw'n ocio mor cry fan hyn, maen nhw wedi sgorau cwpl o geisiau allan o'r tap fan hyn, so os ydyn nhw fel beth amdano nhw, a nhw i'r dde fan hyn, mae yna dwll fan rhwng y blaenwyr. Maybank sy'n aros amdani, Maybank yn isel, Maybank yn gwthio. Ond eto, chydig yn fyr, yn torri nôl yn erbyn graen yr amddiffyn. Hoskins yn croesi! A mae'r Gwyr nôl yn y gêm. Thanks, lads. Thank you. Ac unwaith eto, fel sonwyd ar dechrau'r rhaglen, Coleg Gwyr drwy Jack Hoskins sy'n croesi. A mae'n gais mawr a chyfle i fynd am 2 bwynt arall. Dyn nhw'n bell o'r pys i ddod nôl ar lefel. Cais da. Mae nhw wedi bod yn berig. Eto, cario'n gryf yna. A wedyn eto, i cael eu canolwyr un o'i perig mwyaf nhw fewn i'r gêm ag Jack Hoskins fyna yn hit y llinell dda. Eto jyst yn benderfynol fyna, leg drive i jyst cael i hun drosodd. Felly fy nhw'n hapus iawn gyda hwnna. Bailey Porter sy'n pwyllo rhwng y pys yn gywir. Felly, y sgôr ar ôl 25 munud, 7-1. Felly, cyfle ni fynd lawr at Catrin. Ie, a wy'n cael cwmni pennaeth y rygbi Coleg Gwyr Abertawe. Daniel, I've got to ask you, that decision to go for that scrum paid off there, didn't it? You knew you had it in you? Yeah, I think we just need to be more direct. You can see when we're quite direct and physical, we get in roads. So that's the message, really, and look after the ball. How difficult is this game? It's a nervy one, isn't it? Because nobody wants to put a step wrong. No, absolutely. Yeah, and for a lot of these boys that are second years, obviously it's their last game for college, really. So, yeah, there's a lot of nervous boys out there. But a lot of them will play in this competition next year, so they want to stay in that top tier, don't they? Yes, of course we do. I think everyone wants to stay in the top tier, so that's why, you know, this is such a big game. But yeah, boys are excited, but nervous as well. And the messages now going forward into the second half? Yeah, just be direct and look after the ball. We've been turned over a couple of times quite easily, so we're going to make sure we look after that ball. All to play for. You're a brave man in your shorts. Good luck. Diolch. Thank you, diolch. Thank you. Thanks very much, TA. Ie'r shorts yn eitha dewr yn enwedig gyda'r tywydd heno yma. Dwi'n siŵr bod hi o dan 3 gradd Celsius. O, mae'n gigost hefyd i Coleg Gwyr. Wel, dwi'n siŵr bod sy'n ni'n cael penalty count fan hyn. Mae Coleg Caerdydd ar y rôd i roi 5 neu 6 i ffwrdd yn ystod yr hanner cyntaf yma hyd yn hyn. A mae'n rhoi cyfle ar ôl cyfle i'r Gwyr fynd lawr y cae. Ddim yn darganfod yr yslys tro yma. O, mae'n engic cyfryd i lawr y cae. Cyfle i fynd yn sydyn i'r Gwyr. A maen nhw'n nôl gyda'r bêl ar dir y byw. Iwan Thomas sy'n ceisio mynd i hun. Brwydr dda ar y tir. Ceisio mynd yn sydyn drwy dwyloedd ar ganfod Noah Mason sy'n torri i ffwrdd o'r asgell. A nathon ni sôn amdan Mason ar ddechrau'r gêm. Mae'r bêl yn rhydd. Caerdydd ar roen. Gadael i'r Gwyr gwipio'r bêl neu ffwrdd o'r tir. Mae'n ddigon tyn yma. Dwylo arbennig. A mae dros y top. Chydig o wagle fan hyn i'r asgellwr. Roberts yn curo un. Ond eto Morgan Prosser sy'n aros i wneud y dacl. Y Gwyr fflachiad o be allan nhw'n wneud o fewn ei hanner ei hir yn bylchu tro yma Morgan. Ac eto y Gwyr sy'n dangos gobaith, sy'n dangos chweledigaeth. Mae di mynd mlaen o drwch blewyn gan Iwan Thomas. Ond mae'n ei gyffro i'r Gwyr heno yma. Mae hynny'n saff. Chwarae da iawn gyn Gwyr o'na. Dyna'n union be maen nhw eisiau sy'n dweud. Y ffordd maen nhw eisiau chwarae'r gêm a mosod y gêm. Just, gadael y bêl fynd, cael crac a chwarae teg. Nhw'n torri nhw fan hyn. A wedyn just, i fod yn deg, mae'n dangos chydig bach sydd mae Gwyr wedi bod lenni. Maen nhw wedi bod yn gystadleuol iawn, maen nhw'n fydd o'n dda. A just y sgil bach na, just ar y diwedd, just y bas ymlaen pam oedd cyfle mowr gyn nhw ar yr ochr chwith. Just y bas na, y niferoedd na gyn nhw. Mae'r ffes yna o chwarae allai wedi bod yn stori Coleg Gwyr lenni. Lot o fflachiadau da, lot o chwarae da. Just ddim yr execution a just i orffen ffwrdd. Ond mwy o hynna i ddod yn sicr fi Dan a Steve yn gofyn amdan. Braf gweld y Gwyr yn ysu chwarae o'n ddwfn yn ei hanner ei hun. Kick lawr y cae gan Carter Pritchard.
Mae hon yn geg hyfryd. Just iawn yn croes i'r Eslys. Yn trio denu un o chwaraewyr y Gwyr i gipio hi, ond Pritchard eto'n gweld y gwagle. A Pritchard eto yn dylanwadol yn rhoi y Gwyr yn ôl ar y droed ôl, a tafliad y Gwyr mae wedi bod yn broblem. Sgwni sut fath o drefn fydd ar hon. Ie, fama to, yr opsiwn gorau, fan hyn ydi gyrru a mynd nôl fewn i hanner, Caerdydd. Front men, do your work and set the team. We will have a clear gap. Next one's a free kick. Both teams. Kai Lewis, y dyfarnwr, yn mynnu chydig o drefn ar flaen y lein. Dydy hynny ddim yn mynd i wneud llawer i nerfe. James Tucker. A maen nhw'n mynd am yr unig tafliad, ddim yn dod i'r Gwyr. A sgoriwr y cais cyntaf yn dadlwytho Ben Bora, Bora sythu, Bora mynd. Ond ambell chwaraewr yn rhydd ar yr asgell. Mae'n fantais a mae'n gigos i Coleg Caerdydd ar y fro. Mae hon yn sicr o fewn gallu Rhys Cummings i fynd am y pist, a maen nhw'n mynd am y pist yn syth, dim ail feddwl. Ond dwi'n siŵr fydd hyfforddwyr Coleg Caerdydd ar ro'n eitha rhwystredig gyda Ben Bora yn mynd i hun o'n ambell chwaraewr rhydd tuag at yr Eslys agosa. Ie, lle dyna'r y wai moments na oedd y dau yn sôn am dechrau. Ond na, mae gyn dod o'r Cynghrair na gyn Coleg Gwyr o'r llinell. Mae wedi bod yn bach o Achilles heel yn nhw eleni. A dwi'n siŵr, mae ti jyst cael bach o drefn a ddim chwarae'n hanner nhw hunan. Mae'n yn bwysig, ni'n sôn am momentum ac cael moment. Mae hon yn moment lle mae methu'r llinell ac yn arwain at 3 pwynt. I'n rhwydd dros y pist i Rhys Cummings gyda'i drydydd cic o'r gêm yn ychwanegu 3 pwynt. Ond dyma ni eto Bora, a Bale yn dod iddo fo, wel, 4 yn erbyn 1 ar yr asgell. Mae hynny'n mynd i fod yn rhan o'i ddatblygu dod yn siŵr i. Mae'n fwy cry, mae'n fwy pwerus, ond pan mae'n gyfle, mae'n rhaid i basio hi. Oes, ie, oedd wedi gwneud y gwaith caled efo yna, nag iddo eisiau gwneud y sythu, ond eto, mae Rockins yn mynd â Caerdydd ymlaen, ac cangymeriad arall fan hyn. I'r Bale yn ffitro drwy ddwylo, mae'n gigos. A mynd yn sydur, Carter Pritchard yn ffigio, Pritchard gyda'r grybau. Mae ras yn mynd rhwng Jacob Davies yn dod ymlaen. Mae ni wedi tasgu mlaen gan amddiffynwr y Gwyr. Mae wedi mynd dros yr Eslys bella. Ac allan o ddim byd eto, mae Carter Pritchard yn sydyn. A mae jyst yn gweld y gwagle, a mae'n rhoi Coleg Caerdydd ar ro mewn ardaloedd hyfryd o'r cae bob tro. Cic dda yna eto, y sbarth ni'n sôn am, dwi'n siŵr fydd un o'r moment yma yn dod yn talu ffrwyth yn diwedd. Chwarae da yna, jyst yn gollwn ni ar ei droed. A jyst rhoi tîm o dan bwysau. Moment mawr yn y gêm yn fan hyn. Ie, mae Caerdydd ar ro wedi dechrau dangos i goruchafiaeth nhw sy'n gwneud yr ymosod erbyn hyn. Jack Hoskins yn edrych fel na fo oedd ydi hirin tro mae i Coleg Gwyr, ond Caerdydd ar ro, tasen nhw'n gallu cael cais arall cyn yr hanner a rhoi 2 sgôr rhwng y ddau dîm, fysa hynny'n enfawr yn seicolegol iddyn nhw. Ynddi, eto, gêm o flaen, ti eisiau mynd 2 sgôr ar y blaen, achos ti'n seicolegol, ti'n mynd yn desperate, ti'n trio pethau. So dwi'n siŵr ond, os ti Ben Bora mynd i'r dde, yn lle mae wedi dod i'r chwith dwywaith, os eith i'r dde. Y chwith yn dod nôl lawr y dde, tro mae Cummings yn mynd, Cummings yn anelu am y llinell gais, wedi'w ddal fyny, ond yn tirio ac yn gweithio'n galed i ddarganfod y tir. A Coleg Caerdydd ar fro, maen nhw'n ymestyn i mantais yn y gêm dyngedfennol yma yn Llanymddyfri. Mae Coleg Caerdydd ar fro, maen nhw eisiau aros yn adran a yn sicr. Ie, cais da, opsiwn da fyna, o'n i'n meddwl bod nhw'n mynd i'r chwith o'n achra teg, so y switch nôl i Cummins fyna i roed un yn erbyn 1. So chwarae teg, chwarae da, jyst yn rhoi'r cyfle yna, a Cummins fyna yn acceleratio fewn i'r dacl o fyna yn cael ei lawr yn diwedd felly. Cais pwysig,
i fynd â nhw y ddau sgôr na fel ni'n sôn ar y blaen. Rhys Cummings felly, mae ganddo fo gigos, mae ganddo fo drosiad, a mae ganddo fo gais heno yma. Dim ond cic adlam sydd angen arno fo i wneud y 4 perffaith. Serch hynny, pwyllo mae o, cyn anelu. Gyda'r droed chwyth, diolch yn edrych yn 100% yn hapus gyda hwnna, mae wedi gwthio hi. Heibio y postyn pella, felly 8 pwynt y rhwng y ddau dîm. Ond mae'n rhaid ni glodfori ymdrech. Rhys Cummings yn gorfforol, yn troelli, ac yn gwneud yn siŵr bod o'n rhoi y bêl ar y tir. A mae hynny yn hwb enfawr i Coleg Caerdydd ar fro. Dim llawer i fynd felly yn yr hanner cyntaf, munud i fynd yn ôl ein cloc ni, a mae'r gic yn uchel, ond does na ddim tir tu ôl honne wrth i Bora gasglu Ellis Morgan. Cyn cario'n gryf unwaith eto. Miles Nelson, y clo i'r gwyr. 2 ffigiad gan Hoskins. Un tro ma'n cael ei daclo gan Ruben Fengner. Maybank yn croesi'r llinell fantais, ond eto mae'n bwyll yma'n ein wrth i Thomas gael y bêl. Wedi ynysu braidd ar ddiwedd yr hanner. Angen ymdrech, mae angen egni ar Coleg Gwyr wrth i ni weld Morgan yn mynd eto. A tro yma Nelson. Maen nhw ar ben ei hun braidd yn ynysu hynny. Mae Bora a Walton yn ceisio i gorau glas i ddal chwaraewr y Gwyr i fyny fan hyn, a mae'n gigos yn erbyn, dwi'n credu na Ruben Fengner oedd hi ar ochr bella honne, felly mae'n gigos fan hyn ar drothwy'r hanner, a sgwni sut fath o ymdrech sy'n fan hyn gan y Gwyr. Y pist ydy'r opsiwn, yn opsiwn doeth gan y Gwyr. Wrth i ni weld hon unwaith eto. Yn gwneud gwaith da, yma Jack Cleese. Wel, mae hwn yn edrych fel symudiad MMA mwy na tackle rygbi, mae'n rhaid dweud. Cyfle i Bailey Porter i fynd am y pys. Mae wedi methu un kick-gosb, ond oedd honne ar y linell 10 metr. Mae hon yn sicr o fewn gafel i'r cefnwr. Porter felly i roed y Gwyr o fewn 5 pwynt i Coleg Caerdydd ar ro yn mynd i'r hanner. A Porter yn gywir, a dyna ni am yr hanner cynta yma yn Llanymddyfri yn gêm i osgoi diarddeliad o'r Cynghrair. Coleg Caerdydd ar ro, 2 gais iddyn nhw gan Rhys Nichols a'r cefnwr Cummings yn defnyddio'i bwer yn y bôn i groesi'r llinell. Ond mae Coleg Gwyr dal o fewn gafel i Coleg Caerdydd ar fro. Mae'r ail hanner dal i ddod, digon o geffro dal i ddod yma yn Llanymddyfri. Felly, Caerdydd sydd ar y blaen ar yr hanner. Fe fydd Da Young yn ddyn hapus iawn yn y stafell newydd na, a chais Rhys Cummings. Be, chydig funudau cyn troi yn sicrhau taw Caerdydd ar fros dim i mewn i'r stafell newydd na. Hapusa i byd. Ie, ond wedi bod yn dipyn o gêm chwarae teg, oedd rhaid ni aros ar y dechrau yn doni, y 2 dîm ychydig yn ansicr, ond mae'n gallu bod yn gêm fel na'n diwy, pa mae gymaint yn y fantol, Llywach? Wel, wastad mynd i fod, mae'r nerfa na yn dweud, dwi'n iddo fi geni, so oedd ddim un o'r tîmau to, ac maen nhw wedi setlo ar ôl 10 munud chwarter awr, maen nhw wedi setlo, ac mae'r 2 dîm dechrau dangos be maen nhw sy'n neud yn y gêm. Ond, bo Caerdydd ar fro dan y lach am y 10 munud cynta, nhw gafodd y cais cynta, a chydig bach o fflach yn dod gan Caerdydd i chwaraewyr mawr nhw yn camu lan fel petai pan oedd angen.
Ie, pan oedd eisiau, wyt ti'n teimlo fel nhw wedi camu lan, ond ie, fel llywar sôn, wedi falle fach yn dechreuad digon sigledig gyda'r ddoi tîm ar falle'r nerfe yn amlwg, ond Caerdydd ar fro ei gêm bwer nhw, ni'n gwybod bod i gêm bwer nhw'n gryf iawn, ni wedi gweld yn sgarmes ymidol fa mor gryf maen nhw pan maen nhw'n mynd ar y drod flan a tro ma wedyn blaenwyr, cais i'r blaenwyr oedd o'n sicr o'r sgrym, o'n i'n gweld Ben Bora yn cario mynd ar y drod flan a wedyn y blaenwyr yn clymu gili yn dyn a oedd ddim unrhyw datgymalu o'r chwaraewr gyda'r bel yn cario, felly gwaith gwych gan blaenwyr Caerdydd ar y fro. O ran Coleg Gwyr, bydd yn hyfryd gweld a'r cais sydd nhw'n dod o chydig bach o fentergarwch, eithon nhw am y sgrym na'n do, maen nhw'n gwybod bod rhaid nhw gael gêm agored os ydyn nhw'n mynd i geisio brwydro yn erbyn Caerdydd heno. Dwi'n meddwl, mae'n gen nhw'r oruchafiaeth yn y gêm agored, maen nhw'n brwydro'n galed iawn, maen nhw eisiau gêm gyflym agored, mae rhaid nhw'n siŵr ydyn bod eu sgiliau yn cadw fyny gyda. Maen nhw'n wedi bod yn sgorio cwpl o geisiau fel un drwy'n ystod y tymor, cario'n dda wedyn cael eu canolwyr fewn i'r gêm yn hyn. So, cais da, a wneud dewr i fynd am y sgrym neu ddechrau yn lle mynd am y 3, so hoffi'r agwedd na'n dweud, so, ti'n gorau mynd allan neu ennill gema fel un i di eistedd nôl, so chwarae teg yn nhw gath nhw be o'n nhw'n heiddi fyna. Ie, ag Caerdydd yn ymateb ar ôl iddyn nhw gael y cais yma, a rhywun yn teimlo bod sgorio ychydig cyn troi mor bwysig hefyd yn diwe, achos nhw sy'n mynd mewn i'r stafell newid na, a 5 pwynt o fantes, a nhw fydd yn teimlo falle ta nhw sy'n ar y momentum yn dod mewn i'r ail hanner fa. Ie, hebdod, fi'n credu bod y cais na di wneud tipyn o ddolir i Gwyr, achos a wedi ei gyd dod o'r mewnwr, ni di sôn amdano sawl gwaith, fa mor dda yw gyda'r bel yn ei ddwylog ond mae gêm gicod wedi bod yn wych yn naddu'r ciciau yna trwy a roi Gwyr dan pwysau. Mae llinell Gwyr wedi bod dan dipyn o bwysau, felly mae wedi bod bob man ar y teg iddo a Rhys Cummins wedyn y cryfder gydag i fynd dros y llinell na. O'n i'n meddwl oedd y maswr Gwyr di wneud digon i dalag e lan, ond gwaith gwych gyda Cummins i sgoro'r cais na. Beth am ni sgorio, sôn am gwpl o ser Caerdydd hyd yn hyn, ni wedi trafod Ben Bora hefyd, ond rhywun fel Jack Walton, blaen asgellwr, mae wedi bod yn brysur iawn o gwmpas y cae na. Mae wedi gadael ei farch yn gynnar iawn ar y gêm, ennill 2 bel drosodd, dwi dros ar y llawr, ag hon yn rili pwysig, just fel oedd Coleg Gwyr yn trycio am y linell, felly chwarae teg iddo, ti eisiau dy Warriors fel yn ennill peli ti, ag mae'n neud i job yn dda hyn yma. Sgwni os un o'ch chi'ch doi'n gallu dewis enillydd, 5 pwynt o wahaniaeth ynddi, ydy rhywun yn teimlo bod Caerdydd falle yn dechrau troi'r sgriw na? Ie, ti yn teimlo, yn wedig gyda mae Coleg Gwyr, mae nhw'n dieddol o falle boi'n redeg o bobman, a fi'n credu falle os mae'r gwynt mynd i godi, mae nhw'n mynd i roi yn dan pwysau, a fi'n credu mae falle o ran Coleg Caerdydd, mae nhw'n dibendi, mae gêm gico nhw wedi bod yn dda iawn, a mae'r blaenwyr falle yn dechrau troi'r sgriw na a gwasgu Coleg Gwyr Abertawe. Ti'n gweud bod y gwynt yn dechrau codi, dal dim menig. Ie, Ifan, anffodus. Reit falle bod chi'n cofio bod y gêm rhwng Coleg Llandrillo a Choleg y Cymoedd o ran y merched, gyn derfynol dylwn i ddweud, y merched wythnos diwetha wedi cael ei gohirio achos yr eira. Wel, gallwn nhw gwell hwyl arni yn chwarae y gêm wythnos yma. A'r maswr Megan Jones yn neud y bylchiad ac yn rhoi'r canolwr Eden Sgws dros y llinell i sgorio'r cais holl bwysig. A dyma nhw yn gwenu ac ar ei ffordd i'r stadiwm ac yn barod am y rownd derfynol na ddydd Iau. A dyma chi felly y gemau fydd yn cael ei chwarae ddydd Iau nesa. Rownd derfynol y merched cadarnhad taw Coleg Gwent yn erbyn Coleg y Cymoedd fydd hi, a rownd derfynol y bechgyn Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg y Cymoedd. Y ddwy gêm yna i'w gweld yn fyw fan hyn ar S4C ar ein gwefan y cymdeithasol ni. Y cynta am chwarter i 5 ac yna yr ail am chwarter wedi 7. A chofiwch, mae yna gêm arall i ddod eto heno wrth gwrs. A dyma i chi'r manylion y gynta gyda llaw am chwarter wedi 7. Ysgol Uwchradd Casnewydd yn wynebu Coleg Gwent. Y gêm i weld pwy fydd yn codi o'r ail adran i'r adran gynta. Hynny ddod am chwarter wedi 7.
Wy falch o weid bod chydig o gwmni yn ymuno gyda ni yma yn y studio. Na'n dacluso fy mapered tra bod fi'n gweud hynny. John Alder, Player Development. You tell me your proper title now. Player Development Officer? Head of Player Development. I knew it was very important. Well, From the WRU. How are you, first of all? Are Very you well. enjoying the game? Yeah, great. I mean, schools and colleges rugby is really important for us here in Wales, and it has been for a long time. And just highlights the value of this league. And the emphasis that we place on it. So, well, you say that, actually. You're here to discuss a very important announcement made this week. You can give us the detail, but it's about, well, looking after the future players, isn't it? 60 players that you are going to sort of look at and hopefully develop. You tell me more. Yeah, so we've got 5 licensed regional academies here in Wales. They'll all be catering to players from the age of sort of 15 through to 23. Amongst all of those players, there will be players who we might recognise as showing real potential for long-term future internationally as professionals. And we wanted to figure out a way we can add value to them above and beyond, in addition to what the regions provide. We've set aside a programme called the Wales Pathway Player Programme and Wales Pathway Player Status that will be granted to up to 60 players each year, and they'll receive additional support, they'll receive one-to-one coaching, they'll receive central clinics that will be run at the NCE or through some of the regions based on positions at different times of the year, and other forms of value-added support we can provide from a national perspective to ensure that we optimise the potential that these young players have. Yeah, great. No, and Joe, we've seen it with Mark Breeze coming in with Tom Howe, and it's brilliant. It's such a common sense way of thinking at it and just sorting stuff out. It's a brilliant initiative. And is that initiative to obviously to raise standards, but also to keep maybe the best talent in Wales? 100%. Yeah, there's a retention factor as well, and it's trying to put our resources, and we've all got limited resources at the moment, with in the right places and be really efficient. And like I say, adding value. It's not replacing what the regions are doing, but it's really optimising it. And hopefully players age ranging from sort of 16 at the younger end through to 22 will be able to get year-on-year support through that, as well as the great support that the regions provide. John, really appreciate your time. And we're talking, as you said here, about the players that we're seeing, you know, the age range that we're seeing this evening. Fantastic stuff. Thank you very much. Stay where you are. A tra bod ni yn gadael y studio fan hyn. Beth am i fynd i ymuno ag Ifan, wy'n deall bod peth cwmni gyda fe? Ie, diolch i ti, Cat. Mae 2 young yn ymuno gyda fi. 2 going into the second half, 5 points ahead. How important was that try just before that, the end of the first half? Well, I think we really needed that. There's nothing in the game, as you said. I think we probably edged it a little bit, but, you know, obviously not enough points on the board, so this game is still up in the balance. Do you reckon discipline has probably let you a bit down, few unwanted penalties, giving Gower an opportunity to go into the 22? Yeah, we've seen how dangerous they are in our half, and obviously that's one of the messages at half-time. Keep our discipline, keep our error count down, play the game in the right area, and I think, you know, we control it from there, but you give these boys a sniff and Gower will take us to cleaners. Dai, all the best. Thank you very much. Felly, dim ond 5 pwynt yn unig sydd ynddi. Caerdydd ar fro, 15 pwynt. Gwyr Abertawe, 10 pwynt yn unig. Llywar, wyt ti'n cytuno gyda Ifan, falle taw Caerdydd sydd nawr ar goruchafiaeth? Dwi'n meddwl, a maen nhw'r goruchafiaeth yn y sepis yn hefyd, maen nhw'r chwaraewyr i roed bach o sbarc, ond di Gwyr yn mynd i adael hon slipio ffwrdd yn hawdd o gwbl. Edrych mlaen ar gyfer yr ail hanner. Mae Ifan wedi mynd nôl at ei sylwebydd e. Mae rhaid i ti wneud yr un peth, Llywar, ac i ni mynd i ymuno â nhw am yr ail hanner. 5 pwynt sydd yn felly yn gêm dyngedfennol yma yn adran a yn nghynghreiriau Ysgolion a Colegau Cymru. Caerdydd ar fro ar hyn o bryd, fel mae hi'n sefyll, nhw fydd yn aros yn adran A ar gyfer blwyddyn nesaf. Mae 'na 35 munud i'r Gwyr ddod yn ôl ac i ysgoi. Gostwng i lawr i'r ail haen. A Coleg Caerdydd ar fro yn gynnar yn yr ail hanner. Gyda tafliad yn fan hyn. Yn ceisio cystadlu am y bêl, ond mae'n dod nôl tro yma i Cian Williams. Dwylo da gan Coleg Caerdydd ar roi Jacob Davies. Davies yn rhoi'r bêl ar ei droed. Sy'n mae'n adlamu. Mae'n llanast llwyr i'r Gwyr a maen nhw'n tirio dros i llinell ei hun. Ond ar ôl creu tipyn o lanast o hynny, mae 'na gyfle fan hyn yn gynnar i Coleg Caerdydd ar fro i fynd am y sgrym. A chwarae doeth gan Jacob Davies.
gyda'r gic a'r Gwyr. Ddim yn siŵr iawn sut i ddelio gyda hon. Ac yn y bôn yn tirio i dros y linell. Mae'r cics bach drwy'n yn anodd iawn i ddelio gyda eto. Ydy Let ddim eisiau bod yn rhedeg nôl teg at llinell gais i ddyn gyda'r gwrthwynebwydd yn anadlu lawr ddwyd ydy. Felly cyfle fan hyn i Caerdydd a Fro eto. Moment pwysig iawn iddyn nhw'n dofynu. Allan i Williams yn sythu. Dim ond rhyw 3 metr sydd i fynd fan hyn. Y bel yn ara deg iawn i Coleg Caerdydd ar Fro. Ond yn mynd dros y linell fantais eto. Bora yn anelu. Bora yn gollwng. Mae'r bel dal yn fyw fan hyn i'r canolwr Finn Hart. Ond wedi colli ambell fetr yn fan yna. Caerdydd ar Fro tro yma. Rhys Nichols yn curo 1 tacl. Ond Hoskins i'r Gwyr. Gyda'r dacl bwysig. Culverhouse. Chydig yn brein o'r llinell 5 metr erbyn hyn. Mae Caerdydd ar Fro mynd am yn ôl, ond Ben Bora sy'n ceisio newid y drefn. Pritchard yn ceisio gwneud y mwy o hynny, ond ar y llinell darwn ymestyn a'n croesi Jack Cleese ar gyfer Coleg Caerdydd ar Fro. Maen nhw wedi ffrwydro yn yr ail hanner yma, a mae hwnna'n gais pwysig i trydydd cais nhw o'r gêm ac ongl hyfryd gan Jack Cleese. Ni'n gweld hwnna'n dod rownd o'r ochr arall y sgarmes ac oedd hi pigo i doll ac yn mynd amdani ac cario'n dda fan ag unwaith gath o'r bel am hyn, ti'n meddwl, some lot, mae'n gymryd lot i stopio fo chwarae teg, just y bump na ac ymestyn drosodd wedyn. Oedd hi gweld y doll, just amddiffyn nhw'r Gwyr, just ddim cweit yn dod oddi ar y lein ac cario dda ac sgilio da i ymestyn a cael y cais na drosodd. Cais eithriadol o bwysig ar ôl i Gwyr gael y sgôr ola cyn hanner amser. Cais pwysig hefyd yn gynnar yn yr ail hanner. Yn rhoi y Gwyr ar y droed ôl, yn rhoi pwysau ar Coleg Gwyr hefyd. Cummings. Mae wedi sortio'r cicio yn ystod yr hanner yn berffaith gan y cefnwr. 12 pwynt rhwng y ddau dîm. Dwi'n meddwl bod o'n deg i ddeud y Gwyr sy'n sgorio nesa. 100% a fi hwnna'n, dwi'n siŵr bod Young di cymryd ochennaid fawr o hwnna, mae'n hynna dda, reit, da ni'n setlo o'n tyfu beth, mae'n 2 sgôr o hwnna, ac mae'n dweud, peryg ydy bod Coleg Gwyr yn mynd i fynd ar ôl y gêm, ac unwaith ti'n mynd ar ôl y gêm, wedyn ti'n mynd bach yn desbryd, mae cangymeriadau, ti'n fforsio bethau, mae disgyblaeth, felly mae eisiau nhw, yn amlwg, codi tempo chydig bach, ond peidio chasio'r gêm ar hyd yna. Iwan Thomas, y bel drwy'r dwylo yn cyrraedd Bailey Porter. A dros y bel, Rhys Nichols. A'r dyfarnwr yn hapus gyda hwnna. A Jack Walton yn meddwl bod oedd i gweld cyfle i gitio'r bel o wylod y ryc. Yn anghyfreithlon medd y dyfarnwr Porter sy'n anelu tuag at yr yslys agosa yma. A mae'r gic just yn crafu i fewn i ddwy ar hugen yn hytrach just tu allan. Yn llgadau chydig rhy bell. A mae'n gyfle fan hyn i'r Gwyr fynd am dafliad arall. Dyma elfen o'r gêm, os dyn nhw eisiau cael unrhyw lwyddiant mynd ymlaen i ennill gêm, mae rhaid nhw gael i llinell i weithio. Hyd yn oed os di ddim yn afr iddyn nhw, yn arf iddyn nhw hyd yn oed. Bod nhw jyst yn gallu cadw pel. Y tafliad yn gywir i'r Gwyr, ond da ni wedi gweld hyn ambell waith yn yr hanner cynta. Trefn sydd angen fan hyn i'r Gwyr, a mae'r bel yn tasgu fyny. Da ni'n gweld o am rwyliad cyn i'r bel ddiflannu mewn i grafangau. Walton sy'n mewn a Fengna. A maen nhw wedi llwyr dinistrio ysgarmes ymudol yma i'r Gwyr. A Caerdydd ar Fro. Maen nhw'n edrych yn eitha relax pan nhw'n gweld y Gwyr yn cael tafliad. Maen nhw'n gwybod os maen nhw'n mynd am ysgarmes ymudol, da ni'n gallu amddiffyn o. Ynddi, na to, mae'n jyst yn rhoi macu hyder i Caerdydd a Fro fan ag ni'n sôn am
moment mawr ag ennill brwydra bach, mae hwnna'n frwydr fach, mae Caerdydd a Fro'n sicr yn dod allan ar y ben ag ochr iawn iddi, lle mae nhw efo'r llwyr reoli'r set piece na fyna. Yn Coleg Gwyr rwan, i fi, swn i ddim yn mynd am y llinell, mae rhaid nhw tap am mynd a dod â tempo, os dyna beth maen nhw eisiau yn ei gêm nhw. Yr gic yn frysiog gan... Ymlaen 2 bas fan hyn. Ie, yn penderfynu mynd i hun. Wedi wynysu. Mae hwnna yn sicr dros y llorweddol. A mae'r fraich allan gan y dyfarnwr. Oedd hi'n edrych yn eitha nerthol, mae'n rhaid deud. Ochr da. Mynd yn sydyn. Yr bas yn hyfryd yn darganfod Bowland. Ond Caerdydd ar Fro sy'n darllen ni. Wrth i ni weld. Jones unwaith eto. Yn aros am y bêl. Caerdydd ar Fro yn ceisio i gorau glas i arafu pethau man hyn. Yn ffigio. Iowan Thomas. Yn gosod i nôl. Rodri Jones. Sy'n gyda hi. Yn sythu yn bylchu. Ond y dacl yn hyfryd gan Morgan Culverhouse, a mae'n gigos barall i'r Gwyr. A maen nhw'n mynd yn sydyn unwaith eto. A mae Caerdydd ar Fro yn edrych fel bod nhw'n gosod yn sydyn, a fel nes di sôn Llywarch, mynd yn sydyn, cynyddu'r tempo. Dyna union be mae'r Gwyr wedi gwneud. Ie, dyma'n union, sy'n nhw oed, allan nhw gael lot o gic y cost fan hyn rhan. Swn i'n gofyn am Gerdyn Melyn yn sicr o'n, tair ar y bounce yma yma. Swn i'n sicr yn gofyn am Gerdyn Melyn, chwarae teg ma nhw'n neud felly. We've got an injury, so we'll speak to the captain. Yes, sgwrs sydyn gyda'r capten, Zach Lynham. Okay. Yeah. Discipline needs to improve, okay? Okay, what was that one for there? Tackler's not rolling away quick enough. Same issue in the first half as well. Was I the tackler then? Not you, him this time. Right. But it needs to improve. Is that clear? The players will be leaving the field. My players now. Have a word. Is that message clear? Yeah, that message is clear. Mae'n rhaid drafodaeth na, mae'n rhaid yn glir rhwng y ddau nhw chwarae teg. Mae'n rhaid dweud, oedd o'n teimlo fel gêm danllyd fel o'n i'n disgwyl heno yma. Ond dyfarnwr Kyle Lewis yn cael deud i ddeud, ond da ni'n mynd i gael cipolwg ar y dacl nerthol yna unwaith eto yn gynharach. Time back on. A Llywarch, beth ti'n meddwl o hwn? Rolling, scrum called. Ie, yn fanna, ti'n gweld hyn o'n mynd am felyn o blaen, lle mae o just y flic, yr eiliad ola yna, ac da ni sôn, mi eisiau rheoli'r chwaraewyr wrth yn mynd lawr, dwi'n siŵr cweit oedd o mewn rheolaeth yn rhoid o lawr o fanna. Dwi'n meddwl allan bod wedi helpu bod o'n glanio ar ei gefn yn hytrach ar ei ben ychydig. A'r dyfarnwr Kyle Lewis yn penderfynu just kick-os yn fanna oedd yn ddigon. Caerdydd ar Fro yn taflu popeth i'r sgarmes, i'r sgrym yn hytrach. A'r bêl, nôl yn fyw i'r Gwyr. Mae Caelan Day nôl ar y cae. A fodd yn cario tro yna. Hoskins yn dadlwytho i Ethan Bolsh. Mae rhaid nhw gael Bolsh fwy fewn i'r gêm. Mae'n cario'n eithriadol o galed. A dim cweit, da i gweld lot o i bartner o Hoskins. A digon o Bolsh, felly mae angen i Bolsh rhan gamu fyny ag neud dipyn o gariau bod gyda bach o strap ar ei goes. Y Gwyr yn neud yn dda i gadw'r bêl yn fyw. Y bas allan i Hoskins. Hoskins yn ceisio mynd i'n dadlwythiad hyfryd i Rodri Roberts. Hyfryd gan y canolwr, ond mae'r bêl yn araf i'r Gwyr. Ffigiad gan Iowan Thomas. Ball's available. Walton, mae'r ochr anghywir, ond mae'r bêl yno i'r Gwyr. Hoskins eto yn ceisio cael ei ddanedd i fewn i amddiffyn. Roedd hwnna'n groc rôl amlwg. A mi fydd hi'n gigos, bydd Coleg Caerdydd ar Fro. A lawr y cae fydd hi'n mynd. A mae Walton yn cael gêm i'w chofio heno yma. Ynddi, Walton eto'n dofyn efo moment mawr arall yma i bedwerydd. Turnover yma, trydydd ar y llawr yma, to'n ddewr iawn yn mynd dros y bêl. Jester Coleg Gwyr, os ti'n mynd i fod chwarae'n agored, mae rhaid i fod yn cefnogi, mae rhaid i fod yn edrych ar ôl ysgarmesu os da chi'n dadlwytho, ac just digon o wacle fanna i Walton mynd dros y bêl, felly chwarae da iawn gyn blaen ysgellwr Caerdydd a Fro. Just yn fanna, yn fanna, da ni'n gweld cweit yn digon o gefnogaeth gyn Coleg Gwyr. Ie, gêm yn cymryd hoi yma'n ein wrth i ni weld Morgan Culverhouse yn cael chydig o driniaeth.
dipyn o grawd yma heno yma. Mae yna ddau gêm, hon y gêm gynta, ond mae yna gêm bwysig arall dal i ddod. Coleg Gwent yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. Bydd ddigwyr y gêm yna yn cael ei dyrchafu i adran A ar gyfer y flwyddyn nesaf. Wedyn 2 rownd derfynol y merched ac y bechgyn. Nos Iau nesaf yn y Principality. A dwi'n siŵr bod o'n brif o ti Llewar chi sbio ar pwy sy'n chwarae yn y gêm yna. Mae'n dangos lot am safon y Cynghrair. Y ddau dîm ar ei orffen yn drydydd ac yn bedwerydd yn y ffeinal. Ie, yndi mae o. Dwi'n rhaid ar y spot o'n un braidd, do? Na, i fod yn deg, to, yn dweud, oedd Llandyfri wedi bod yn berig drwy'r tymor i fod yn deg, ac oedd angen i wneud pethau well os dwytha neu fysa ni wedi bod yna, felly, na, chwarae teg, cymryd i gyfle ac os dwytha. Ac na, fydd hi'n ddwrnod mawr yn amlwg i'r 4 tîm na. Mae yna gynrychiolaeth o Glan Tam, rhaid i ddweud, so chwarae teg mae Meg Jones a Mapley yn chwarae gyda tîm y merched cymwys, so mae yna gynrychiolaeth Glan Tam yna, chwarae teg. Braf clywed i rywun o Glan Tam yn cynrychioli yr ysgol wythnos nesaf. Nôl i'r gêm yma hen yma, y Manc yr Eglwys. Caerdydd ar y fro sydd ar y blaen. 12 pwynt yn gwahaniaethu'r ddau dîm, a fel mae'n sefyll, y Gwyr sy'n gwynebu Darllediad. Allan mae'n dod, Hoskins yn ffigio ar pas loop dros y top tuag at Noah Mason. Ceisio croesi linell fantais, ond mynd am yn ôl mae'r Gwyr. Mae wedi tasgu mlaen. Mi fydd ni'n sgrym i Coleg Caerdydd ar fro, a fydden nhw'n hapus i weld y gêm jyst yn newid eto. Maen nhw'n dechrau setlo mewn i'r ail hanner yma. Yndyn, ac os oes Coleg Gwyr wedi sgorio yn y cymal yn y munudau dwytha yma, eto fel athyn ni weld os oes dwytha, ti'n gallu gweld bach o panic ac ogiau'n dechrau troi edrych ar ei gilydd ac yn y blaen, ond na, mae angen Coleg Gwyr fachu'r bewn o'n ôl a cael cais o hyn, achos mae pwysau, mae momentum yn gallu gwneud pethau mawr mewn gema. Y gic yn isel, mae'n tasgu unwaith dwywaith. Mae dal ar y cae wrth i ni weld Tot yn rhoi i lawr y cae, ond ceisio cadw i'n fyw. Carter Pritchard, ond mae'n gamgymeriad eitha diddorol a gwahanol gan Pritchard. Anamal, dyn ni'n gweld o'n gwneud camgymeriadau yma hwnna. Yn un fydd yn, siomedig iddo fo yn edrych nôl ar y gêm heno. Ynddi, mae'n rhaid, ni'n gwybod bach egni fyna sydd gyn Coleg Gwyr, anlwcus efo'r gic, syniad cywir efo'i gic i fynd lawr i'r gornel i chwilio am y 50-22 na, ond eto mae'n moment bach fel yn gallu rhoi egni i dima, ac dwi'n siŵr fydd Coleg Gwyr yn defnyddio neis bord yno. A wedi'w dwy'n hi unwaith eto. Jack Walton, mae bron yn chwerthin, di'n methu coelio'r peth. A fydd hi'n gyfle i Coleg Caerdydd ar fro i roed y beil nôl awr y cae a'r gêm sy'n llithro allan o ddwylo y Gwyr erbyn hyn wrth i nhw fynd nôl ar y droed ôl. Coleg Caerdydd ar fro, jyst allan i'r 2:20 yn fan hyn. Mae'n gryf gan Coleg Caerdydd ar fro. Yn croesi, yn bwyta metre. Ac unwaith eto Nichols yng nghefn ysgarmes symudol. Braich allan gan y dyfarnwr. Chydig yn brin o'r linell gais. Pritchard yn aros amdani. Yn edrych am y bas yn gwneud yn wych i gadw i fyw. Cummings yn hawdd i'r asgell. A mae Harvey Bryant. Mae wedi mynd mlaen. Chwarae da. Sgarmes symudol arbennig o dda, mae'n am i ganw ail gyfle ar hon, a dwi'n siŵr os nhw cadw i pennau clir o fan hyn, ond fydden nhw'n drosodd. Ond am gyfle fyna,
cais yn fan hyn i Caerdydd Fro, ti'n meddwl, fe 20 munud i fynd, maen nhw'n tynnu'n glir iawn yn fan hyn, felly just yn fanna, just y bas yma'n cael ei penderfynu fynd ymlaen, ac ond am wir angen fforsio'r bas yn fanna chwaith. Mae'n ail gyfle ma'n hyn do. Boys! Ail gyfle i Coleg Caerdydd ar Fro. Ben Bora sy'n edrych ar ôl y bêl yn gwarchod i'n cadw i yn y sgrym. Pritchard allan i Williams. Drwy'r dwylo. Davies yn curo un. A mae hwnna yn edrych fel bod hwnna di mynd ymlaen hefyd. I Coleg Caerdydd ar Fro. A mi fydd Harvey Bryant o'i god. 2 gais sydd wedi cael ei ddwyn gan gan y pasol yna. Ddim cweit yn gywrain i Coleg Caerdydd. Na, to, ag eto, just y bas na'n mynd o fanna, eto, just cadw bêl o fanna iddo fi, sy'n angen fforsio dim byd, cadw'r bêl o fanna, ydych chi, yn y llefydd cywir, ydych chi'n rhoi pwysau ar y tîm, mae Caerdydd ar y Fro yn rhoi pwysau fanna, just cadw'r bêl, lle maen nhw'n cael kick-offs, maen nhw'n nocio hwnna dosod, maen nhw'n mynd 3 sgôr ar y blaen. So just pethau fanna, ond dyna lle mae'r gwaed yn llifo mewn gemau fel hyn. Pritchard yn darllen yn wych a'r gwyr sydd just iawn yn cadw ymlaen i'r bêl. O, mae'n gigosg i Coleg Caerdydd ar Fro. Dwi'n credu na'r capten tro yma, Zach Lynham, oedd ar y bêl. Pys neu y gornel yw'r cwestiwn mawr. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd am y gornel. Swn i'n mynd am y gornel o fan hyn i rili tynnu'r gemau i ffwrdd o'n nhw. Maen nhw wedi cael goruchafiaeth fawr yn y linell, felly maen nhw'n am y tap. Tap bach. Maen nhw wacle mawr yn mynd i'r dde, os dyn nhw'n gallu cario draw i'r dde. A mae'n gigosg. Wel, mae Llewarch yn tynnu gwallt o'i ben yn fan hyn. Wel, mae Dai Young yn ei fwy o Llewarch yn y blaen am yna. So hynna ydy'r pan nad nhw'n mynd am y gornel, i gweld Dai Young yn fan hyn pwyntio am y gornel eto. Eto, fel fanna, fel hyfforddwyr ac yn y blaen, ti'n gallu paratoi, pan mae'r gwaed yn pwmpio, pan maen nhw'n gemau fel hyn, dyna, ac eto maen nhw ddysgu, dyna pam mae'r Cynghrair yma yn bwysig i ogedd ddysgu, jyst ddim o ran sgiliau, ond tactega, a sydd wedi reoli gêm hefyd, felly, ond eto, mae Coleg Gwyr yn mynd i gael, maen nhw'n gorau cael egni, maen nhw'n gorau cael cymeryd, maen nhw wedi stopio Caerdydd a Fro cwpl o weithiau wan, a maen nhw just hanging in there, maen nhw just dal yna, ac na i gyd yn cymryd wan i un cais, a mae Caerdydd a Fro yn dechrau panicio felly, ond mae rhaid nhw'n mynd ati wan i dorri Caerdydd a Fro i gael y cais yma wan. Y bêl wedi'w ddwyn eto yn y lein gan Coleg Caerdydd ar Fro. Di'r lein ddim wedi bod yn gweithio 100% i'r gwyr. A cyfle ar ôl cyfle i Caerdydd ar Fro na'n hyn. Cummings gyda'r bêl. Ac yn taflu allan o'r ryc. A mae'n sal gan Rhys Cummings, ond em angen iddo fo wneud hynny. A mae'n rhoi cyfle fan hyn i'r gwyr fynd ymlaen. Ynddi, ac maen nhw'n chwarae fewn i'r gwynt, mae'n dipyn bach o wynt na sydd i weld na, rili, felly opsiwn i fynd am y gornel, a mae rhaid nhw codi tempo, mae rhaid nhw gadw'r bêl ma'n fyw, ond eto, just Caerdydd a Fro, just ddim cweit yn fyna, maen nhw'n do fewn yr ochr eto fan hyn, ddim cweit yn gallu cadw'r bêl, a na i gyd maen nhw eisiau di cadw'r bêl i gael kick-offs, mae bynnag i fynd y 3 sgôr yna ar y blaen, mae'n gyfnod rili pwysig yn y gêm yma, hefo 20 munud i fynd, bod Coleg Gwyr yn aros yn y gêm yma. Braich y dyfarnwr allan eto. Bron iawn i'r bêl fynd drwy ddwylo. Ethan Bolsh, ond eto, yn dangos i dalent, yn dangos i ddwylo. Y bêl ar gael, felly dim mantais arall. Yn mynd am y geg Hoskins. Fyddwn ni'n dod nôl i'r mantais cyntaf nath y dyfarnwr roi i'r gwyr. Oedi, cymryd i amser yn fan hyn wan. Rhoi di ar y 5, rhoi di 10 metr allan. Y galwad symla posib o ran y lein. Caerdydd a Fro heb fod yn cystadlu. Kick that.
i Caerdydd a Fro, heb fod yn gystadlu yn agos i'r llinell, felly ennill y bêl yma rwan, ac cael ysgarmes yma i weithio, ac mae gen ni, os dyn nhw'n croesi fan hyn, mae'n sicr mae yna gêm ar yn dilon ni gyda chwarter awr i fynd. Pwysig bod nhw'n jyst yn neud yn syml o yma, pawb yn neud i job i ennill y bêl yma gynta. Cyfle mawr fan hyn felly i Coleg Gwyr. Maen nhw angen bod yn drefnus, a maen nhw wedi colli'r bêl, a mae hynny yn mynd i fod yn troi stumogau cefnogwyr Coleg y Gwyr. Cyfle ar ôl cyfle, dyn nhw ddim cweit yn gallu gwneud i sticio. Na, mae o wedi bod y gwahaniaeth, mae o wedi bod y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm a lle maen nhw wedi cael 2-3 cyfle i allu sgorio, neu'n sicr rhoi platform i hynny i fynd ymlaen a sgorio. Dim just cweit hwnna, oedd y set-up i weld yna, just symud y bêl yn nôl i'r cefn, just y sgiliau fan hyn, gadael nhw lawr, ac mae o wedi dal nhw allan cwpl o weithiau. O, bron i hwnna dasgu allan o ddwylo Jacob Davies, a mae'n gic ddoeth i lawr y cae, a cyfle yn sydyn fan hyn i ni fynd lawr at Catrins ar ochr y cae. Stephen Jones, prif hyfforddwr Coleg Gwyr gyda fi. Stephen, you said you were going to get all your swear words out before I came to you. Hopefully you won't swear with me now, but an element of frustration, I'm sure, that you couldn't get anything then. Yeah, it's literally the story of our season. We get in the 22, we just coughing the ball up, and we've got to be a bit more accurate in that area. And as I say, then we're letting easy ins into our 22 and giving them points on the board then, so we've got to tidy that up. But you are still in the game because of 2 forward passes, so you're still in the fight. Yeah, we're still there. It's literally, if we can come away with points over the next couple of minutes, we'll make a game of it, you know. So the effort is there. We just need a little bit more clinical, a little bit more accuracy, and I think we'll come good. It's the time in the game, isn't it? We've got about 20-25 minutes left where you want your big players to step up. Who are those big players that you're looking at the moment to do so? Oh, literally all season our centres have been very good getting us over the gain line, but we just need a little bit more depth, a little bit more accuracy to be able to control our foot speed to be able to use the men on the outside, you know. So hopefully now, next 20 minutes, you'll see it then. You get a try now and it's game on, isn't it? All to play for. It is game on, it is game on, it is. So fingers crossed now. Fingers crossed. Thank you very much, Steve. Diolch. O, mae'r bêl wedi mynd yn syth i Coleg Caerdydd ar Fro. Mae'n frwydr, cyntau'r bêl ydi Maswr, a mae'r gic yn dod mewn eto. A pwy ydi cynta i gyrraedd y bêl? Rodri Roberts, ond syth ar ôl ni glywed gan Steve Jones. Mae'n siŵr bod o'n apus iawn gyda beth mae'n newid weld yma yna. Na, lwc, sy'n bod Catrin tynnu'r maic i ffwrdd sy'n ar reg di allan yma na wedyn. Mae yn stori allan sy'n crynhoi Coleg Gwyr yma, safle i chwarae, platform i chwarae, ond jyst y camgymeriad na wedyn yn taflu cyfle i Caerdydd a Fro yma. Mae yn rwystredig ac ni mod dadansoddiad da gyn Steve yma, jyst o ran, maen nhw rhyw 10-15% o just i ffwrdd o fod yn dîm sy'n gallu bod yn... Dyna di'r gwahaniaeth mewn fan hyn. Fama, maen nhw 10-15% i ffwrdd o fod ffwrdd, sgorio 2-3 cais. Ac mae y gwahaniaeth, ac ella mae'n dangos boes ifanc, criw ifanc blwyddyn 12 ydyn nhw. Yn gic sal gan y Gwyr sy'n darganfod Ruben Fengner, sy'n gariwr cryf i ddeud y lleia. Ben Bora yn ffigio'r bas. Mae'n rhaid deud, mae amddiffyn y Gwyr wedi delio'n dda gyda cryfder Ben Bora. Walton sydd eto'n dangos i ddonio fo dan y llifoliadau hen yma, y yr eglwys Clis, sydd wedi sgorio cais yn barod hen yma, darganfod lein berffaith. Figiad gan Pritchard, ni'n meddwl bod 'na fwlch wedi agor i'r mewnwr. Ac eto, Nichols o fewn metre yn deifio am y linell, a mae wedi mynd ymlaen gan Coleg Caerdydd ar Fro. Sgrym i'r Gwyr fydd hi, ond mae'r Gwyr yn ddwfn iawn yn ei hanner ei hun. Maen nhw angen rhywsut ennill tiriogaeth cyn gyntaf as yn bosib. Ie, dwi'n meddwl bod y ddau dîm wedi dangos ella
pan bod nhw yn rhan o'r gêm hynna, ddim yn gêm, sy'n neb eisiau bod yn rhan ohoni gan bod hi'n golygu bod chi'n disgyn lawr i'r ail adran. Ond mae'r ddau dîm yn lle dangos pam bod nhw'n rhan o'r gêm yma. Lot o gwydda cadarnhaol, lot o gwydda da iawn, fflachiau gwych, ond pan mae'n dod i ysgorio y ceisiau ac i fod yn glinigol, di'r ddau y naill dim yn cweit yn dangos hynna ac pan maen nhw'n chwarae yn erbyn gwrthwynebu'r cryfach efallai wedi bod y gwahaniaeth rhwng ennill a cholli yn flaenorol yn y tymor. Y Bale sydd yn mynd allan dros yr yslys agos yma. Dwi'n meddwl bod y Gwyr yn rhy hapus gyda hynny a Rodri Roberts sy'n edrych yn siomedig gyda fo'i hun. Ie, chwarae teg, Ant wedi chwarae fan'na, oedd hi ymlaen, so dal i fan'na, mae'n mynd 60 metr, so maen nhw'n gorau chwarae fan'na. Gan i sôn amdano bod ti'n chasio gêm ac bod ti'n mynd ar ôl gêm, a maen nhw'n gorfod, achos mae yna 11 munud ar ôl ar y cloc, ond dyna yn union y math o gangymeriadau sy'n digwydd wrth i ti drio fynd ar ôl y gêm, ti'n beth. Felly, maen nhw'n gorau mynd amdani, ond mae'n rhaid nhw fod yn fwy cywir pan maen nhw'n mynd amdani hefyd. Chydig dros 10 munud sydd i fynd yma. Eto'n torri drwy'r bwlch. Walton. Metr yn brin eto. Coleg Caerdydd ar fro. Yn croesi. Yn selio'r gêm gyda'r cais yn siŵr. Jack Cleese ei ail sgôr o'r gêm. Dyblu ei dalu ar gyfer y tymor. A mae honne yn rhoid y gêm yn ei wely. A Coleg Caerdydd ar fro sy'n edrych digon saff erbyn hyn. Yndi, honna sydd yn y cais allweddol sy'n ni'n dweud eto yn dod jyst y cangymeriad na, ond y gwaith, eto ddim gwaith fwyaf taclus yn y lein, ond jyst pŵer am hyn gyn Caerdydd ar fro a cryfder nhw yn cael i blaenwyr mawr ac bod yn uniongyrchol am yna mynd tuag at y lein. Jack Cleese eto yn sgorio o dan y goleuadau yma'n Llanymddyfri. A mae Coleg Caerdydd ar fro wedi gwneud y mwyaf. Maen nhw wedi cael ambell gyfle, maen nhw wedi taflu ambell gyfle ymlaen yn ardal peryglus y cae. Ond tro yma, Caerdydd ar fro sydd yn llwyddo i roed y pwyntiau dros y llinell. A'r Gwyr erbyn hyn, wel, mae'n dalcen caled yma'n hyn iddyn nhw ddod nôl mewn iddi. Dyna be mae'r cais yna'n golygu i chwaraewyr. Coleg Caerdydd ar fro. A mae yna ambell newid yma'n hyn i Coleg Gwyr. Maen nhw am daflu popeth yn y 10 munud ola. 17 o bwyntiau'n gwahaniaeth yr ddau dîm. Bron i'r ail ddechreuad, lanio ymreichiau. Pink y Gwyr, ond eto ddim cweit yn gywir iddyn nhw. Na, mae wedi bod hanes i hanes nhw heno ac ar hyd y tymor, maen nhw ddigon ymdrech, lot o ymdrech, chwarae teg iddyn nhw. Just ddim cweit y cwyrdeb na. Mater i Caerdydd ar fro anos allan nhw reoli'r 10 munud ola yma ac mwynhau y 10 munud ola yma. Hond yw gêm ola nhw fel tîm. Mae llawer iawn ohonyn nhw'n gorffen lenni, felly trola nhw'n chwarae fel tîm efo'i gilydd. Pritchard ar Bale allan i Prose, yn mynd drwy'r dwylo Cummings. Chydig o le man hyn felly i olwyr Caerdydd ar fro. Walton yn croesi'r llinell fantais eto. Yn y boced yn aros amdani, gweld gwagle. Yn sleisio'i chydig bach. Ac yn rheoli'r Bale. Mae amddiffyn Coleg Caerdydd ar fro. Maen nhw'n awchu am gais arall, dwi'n meddwl, achos maen nhw'n taflu popeth. Use it! Mewn i ardal y dacl yma'n hyn wrth i ni weld
Oli Rhys yn pwyllo a'r Bale yn cael ei dar lawr. Cais arall i Coleg Caerdydd ar y fro. A wedi dotio gyda honne yn y gornel. A Finn Hart sydd wedi gweithio'n galed. Mae o'n cael ei glodfori am y cais yn y gornel. A mae'n saff deud yn sicr fydd y Gwyr ddim yn dod nôl mewn i hon bellach. Na, ac eto, mae'n deillio gan gymeriad arall gyn Coleg Gwyr yn anffodus. O'n i'n meddwl, ella swn i wedi bod yn fwy o wyddus i symud y bel na, ella, maen nhw'n gorfod mynd â sgorio ceisio fyna, lle cicio bel i ffwrdd, ond na, eto, jyst yr cangymeriad arall yn rhoi cyfle i Caerdydd ac maen nhw'n cymeriad y cyfle yna. Ond mae wedi bod yn stori y gêm ac yn adlewyrchu'r tymor efallai i'r ddau dîm, ond sicr Gwyr yn teimlo gyda'r cangymeriadau yna wedi rili cnoi nhw hyn yma. Cummings yn aros amdani eto i ychwanegu, i geisio ychwanegu chydig mwy o bwyntiau. Wel, mae hwnna'n gei cyfryd, mae wedi methu'r rhai. Dipyn haws na hynny hen yma, ond o'r eslys agosa yn crymanu hi'n hyfryd rhwng y pist. Ac wrth i ni weld Finn Hart eto yn wein o glist i glist. Maen nhw'n saff yn y Cynghrair am flwyddyn arall. A mae'n bwysig, mae'n rili pwysig o ran aros ar y safon ucha a chwarae ar y safon ucha o ran recriwtio yn wedig efo'r coleg, dyn nhw ddim efallai fel ysgol gyda'r disgyblion a chwaraewyr yn dod drwy y system. Mae recriwtio'n allweddol bwysig. Felly fydd Caerdydd a Fro yn sicr yn hapus, fydd Rhanbarth Caerdydd yn hapus iawn hefyd bod Caerdydd a Fro yn aros. Gan bod efallai yn golygu bod mwy o hoci Caerdydd wedi meddwl am fynd dros y bont neu am edrych am gyfleoedd eraill yn aros yng Nghymru wedyn ac yn Caerdydd. Yn sicr yn golygu tipyn i'r coleg a tipyn i'r chwaraewyr yn chwarae am falchder. Falle fydden nhw'n siomedig gyda sut mae'r tymor wedi mynd iddyn nhw hyd yn hyn. Maen nhw wedi bod yn agos yn lot o'r gemau maen nhw wedi chwarae eleni. Maen nhw wedi gwthio'r cewri o'r Cynghrair, sut ti'n deud, a dyn nhw'n cweit di llwyddo i gael gymaint o fuddugoliaethau hynny, ond dyma nhw'n dangos be maen nhw'n gallu gwneud yn erbyn y Gwyr. Maen nhw wedi bod, mae'r Cynghrair yn eithriadol yn gystadleuol, a mae'r canlyniadau leni ag mae tîmau newydd bob tymor, o ran y bechgyn sy'n chwarae o fewn y tîmau, dyna pam mae yna gymaint o wahaniaeth o ran cymoedd enghraifft llynydd yn colli bob gêm, ond maen nhw'n ffindio hynna mewn ffeinal leni. Mae'r turnover yna'n fawr. Cyfle gyda'r hoi bach yma i fi ofyn i ti llywar just yn sydyn amser yn y gêm heno yma? Dwi'n meddwl, mae un o chwaraewyr rhengol Caerdydd a Fro, dyna o fanna Jack Walton, wedi bod yn eithriadol o bwysig iddyn nhw o ran ennill y peli, stopio momentum Coleg Gwyr Abertawe, mae wedi ennill lot o beli pwysig ac yn hyddiannol ser yn y gem. Caerdydd ar rownd eto, Cummings yn ffigio, Cummings yn darganfod a ceri o le. Dyna ni diwedd y gan a Caerdydd ar Fro. Maen nhw'n dangos i safon nhw, maen nhw'n dangos i gallu nhw, a maen nhw wedi ar llwys i talent nhw ar Coleg y Gwyr yn yr ail hanner yma. A cracar i Cummings i orffen pethau. Just Gwyr yn methu cwpl o dacls o fanna. Ac yn brasgamig yn gallu tynnu ffwrdd o fanna i goroni'r perfformiad o fanna. Mae'r dau yng roed y walkie-talkie gadw sy'n golygu bod yn mewn flan yn saff. Caerdydd ar Fro 31 o bwyntiau o flaen y Gwyr erbyn hyn. Byn nhw'n edrych ymlaen am dymor arall ar lefel ucha ysgolion a cholegau yma yng Nghymru, ond diraddiad sy'n gwynebu Coleg Gwyr a Llywarch yn edrych ar
tîm Coleg Gwyr. Fel o ti'n sôn y gynharach, lot o chwaraewyr iengach yn eu carfan nhw. Fy nhw'n siomedig efo'r canlyniad, ond maen nhw wedi dangos eu talent nhw ar y lefel yma eleni, a dwi'n siŵr fy nhw efo tymor eitha llwyddiannus o'i blaen o blwyddyn nesaf. Bydd yna, os yn syni, gan nhw dymor eithriadol dda tymor nesaf. Dwi'n meddwl, mae lot o'r oce maen nhw wedi chwarae yn y gwrthrybydd cryf. Mae 13 o'r tîm sy'n dechrau mae hynna gyda Coleg Gwyr yn sticio gyda'i gilydd, ac pan ydych chi'n dod yn y goreuon, pan chi'n disgyn lawr wedyn adran, fydd yr camgymeriadau yna oedd yn digwydd yn erbyn y tîmau gwell efallai sy'n rhoi chi o dan mwy o bwysau yn dod i ffwrdd yn yr adran B. Felly fy nhw'n hyderus iawn yn mynd fewn i flwyddyn nesaf wedi cadw'r criw yma. Ond wedyn, os ydyn nhw'n dod nôl fyny, maen nhw efo problem tebyg eto wedyn, ond na, o ran tymor nesaf, yn amlwg yn siomedig yn y neges, dwi'n siŵr fydd lot o hyder yn mynd fewn i flwyddyn nesaf. Un gêm arall i ddod hen yma. Pwy fydd yn cael ei dyrchafu i adran A felly yn cymryd lle Coleg Gwyr a'i Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd fydd yn cael y fraint o gael ei dyrchafu i adran A ar gyfer y flwyddyn nesaf. A mae honna i ddod am chwarter wedi 7 heno yma. Felly, os da chi'n eistedd adran glyd yn gwylio'r gêm yma, falle fy'n rhyw gyfle byr i chi fynd i gael eich swper, a wedyn eistedd nôl o flaen y bocs i wylio hwn ar S4C. Anaf yn fan hyn i Jack Hoskins. Da ni'n gweld chydig o driniaeth i'r ddau dîm yn fan hyn. Ond mae'n rhaid deud, wrth edrych ar restr o enwau Coleg Gwyr, Jack Hoskins yn sicr wedi bod yn un sydd wedi dangos i dalent o hen yma. Falle ddim wedi gweld gymaint o Ethan Balsh fel sonwyd ar ddechrau'r rhaglen, a gan y prif hyfforddwr Steve Jones, y ddau ganolwr yn cyfuno. Hyfforddwyr Coleg Gwyr sy'n edrych ymlaen yn gwylio'r gêm, yn gwylio i tîm nhw ar ochr weitha y canlyniad hen yma. Pas hyfryd gan Finn Hart. Cummings, nôl tu mewn. Cummings yn ceisio bylchu drwy'r dacl. A mae di cael ei throi gan Coleg Gwyr. A'r Gwyr fydd yn cael cyfle i roed hon i lawr y cae. Munud i fynd yn y gêm yma. Munud i Coleg Caerdydd ar y fro. Fwynhau ei ymddangosiad nhw yn adran A. Rhai o'r chwaraewyr yn amlwg yn gadael y coleg y flwyddyn nesaf. Gawn nhw gymryd i mewn, mwynhau y foment, mwynhau munudau ola nhw yn y crys neifi o Coleg Caerdydd ar y fro. Ac yn y bôn, y pŵer gan y pac, ac yn drefnus yn amddiffyn y sgarmesu symudol. Dyna mae Coleg Caerdydd ar y fro wedi serenu ynddo heno. Y bêl eto yn y lein ddim wedi clicio i Coleg Gwyr. Y cloc yn tician at y coch. Y gêm ola yn adran ar. Gic yn mynd lawr y cae gan Prosser yn uchel mewn i awyr nos. Da ni'n clywed y dyfarnwr yn gweiddi chwarae ola. Felly, y Gwyr, dwi'n siŵr fydden nhw'n ysu am gais rhywbeth i ddathlu ar ddiwedd y gêm yma. Mae'r bêl wedi rwygo gan Ben Bora. Bora yn ffigio. Bora yn cael ei daclo gan Dan Wilds. A mae'n gigos, a mae'r dyfarnwr yn mynd i alw y chwaraewr. O, mae'n mynd i'w boced. Mae'n Gerdyn Melyn yn fan hyn yn chwarae ola y gêm. Trist i weld Dan Wilds yn mynd i ffwrdd o'r cae. A mae hynny'n rhwbio halen yn y briw
i Coleg Gwyr. Mae'n rhaid dweud, mae'n Gwenni'n dod i ffwrdd o'r cae. Diolch yn edrych fel bod o'n rhy siomedig gyda hwnna. Tackle enfawr, nerthol gan Finn Hart. Mae'r ddau dîm dal yn ysu i fynd ben. Bod y cloc wedi croesi yn goch. Y Gwyr dal yn mynd amdani. A mae'n gigos i'r Gwyr yn mynd yn sydyn. Oli Rhys, mae'n faintais arall. Ac yn mynd i hun, Hoskins yn ceisio cadw'r dwylo yn rhydd. Y gic syth o'r bas. You're offside, okay? Wel, maen nhw'n ceisio mwynhau y gêm bod nhw ar ochr anghywir y sgorfwrdd. A mae'n rhaid dweud, dydy'r un o'r ddau dîm eisiau gorffen y gêm. Mae'r ddau dîm yn mwynhau, mae'r ddau dîm eisiau cario ymlaen. Ac yn sicr, mae'r Gwyr yn mynd i fod eisiau rhoi cais arall ar y bwrdd cyn diwedd yr ornest. Da ni'n ddofn yn y coch erbyn hyn, ond y Gwyr a Coleg Caerdydd ar fro. Mae'r ddau dîm dal eisiau chwarae, mae'r ddau dîm yn mwynhau y cyfle mae gynrychioli eu colegau nhw ar bêl yn gywir unwaith eto ar y brig. Miles Nelson, mae'n efantais ac yn trio mynd drwy'r canol. Morgan, unwaith eto mae'r bêl yn rhydd i Nelson dros y bêl Finn Hart. Hoskins yn bylchu. Hoskins ar linell y ddwy ar hugen. Rhedeg allan o opsiwn yma Coleg Gwyr. Mae'n dal i... Wel, mae'n gigos arall o'n hyn. Felly, sgwni be mae'r Gwyr am wneud tro yma. Cornel neu mynd amdani. A mynd am y tap. Ac yn sythu. Rhedeg yn gry. Logan Heaven Hearn. Mae'n gigos. Coleg Caerdydd ar fro sydd wedi dwyn hi. Mae'r cloc yn goch. Cummings. Digon i'w digon. Medde'r cefnwr. Dyna ni diwedd adran a yng Cynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru ar gyfer y ddau dîm yma. Coleg Caerdydd ar fro sydd wedi sicrhau i lle nhw yn haen ucha Ysgolion a Cholegau am flwyddyn arall. A Coleg Gwyr sy'n gwynebu diraddiad i adran flwyddyn nesa. Rhyddhad i Coleg Caerdydd ar fro, mae'n rhaid ni ddeud. Buddigoliaeth fawr i nhw yn y bôn. Coleg Caerdydd ar fro fydd yn yr haen ucha blwyddyn nesa. Ie, llongfarchiadau enfawr i Coleg Caerdydd ar fro. I ni'n gwybod y bydd Coleg Gwyr Abertawe yn disgyn, ond pwy fydd yn cymryd i lle nhw sgwni yn y brif adran a'i Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd. Mae'r gêm yna'n dechrau yn fyw fan hyn ar S4C ar ein gwefannau cymdeithasol ni am 7:15, felly ymunwch â ni cyn bo hir am y gêm yna. Ag wythnos nesa wedyn ni, wel, fe fyddwn ni nôl ar gyfer 2 gêm enfawr unwaith eto. Rownd derfynol y merched, felly Coleg Gwent yn erbyn Coleg y Cymoedd, hynny am 4:45, ac yna rownd derfynol y bechgyn. Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg y Cymoedd, hynny am 7:15. Ond, nôl â ni at y presennol, mae seren y gêm gyda Ifan. Yes, mae diolch i ti Catrin a ymuno gyda fi. Mae capten Coleg Caerdydd ar fro ar seren y gêm. Jack, we'll start with you, mate. It looked like you really enjoyed that game. Yeah, it went really well. I thought, the boys stuck together, dug deep, and come away with the win. But, it's been a bit of a tough season for us, but, the boys worked hard there and we got through it and come away with a good win. From a defensive point of view, I thought you were outstanding, defensively tackling, getting up on your feet, being an absolute nuisance in that breakdown. Is that something that you try and specialise in?
Yeah, I'd say the Jackals are probably one of my main parts of my game, you know, yeah. Zach, as a skipper, how important was this win for you tonight? As a college, you're now staying in Conference A. How important is that for you? Well, obviously, echoing what Jack said, you know, we've had a tough season with results sometimes not going our way. So getting the win tonight was massive for us. You know, the boys stuck together, showed some brotherhood and played well. How important is that balance with you, especially in the back row? We mentioned it before the game, the importance of you two, and obviously Ben Bora with ball in hand. That was a pretty big weapon for you boys tonight. Yeah, I know. Luckily, you know, we've had quite a strong back row this season. You know, that's a key point of the game, and it only getting more important as years go on, I feel like. So, you know, it's great that we have that tool. Perfect. Thanks, boys. Thank you very much, and well done, and all the best now for next year. Thank you. Ie, llongyfarchiadau enfawr I Gaerdydd, ac yn llwyr heiddi hynny yn y pen draw, Llywarch. Oedda'n sicr, nath nhw dynnu ffwrdd, nath nhw gymryd bach o amser na ni'n disgwyl I dynnu ffwrdd, ond oedden nhw'n llawn heiddi eto I sgorio 6 cais na yn diwedd, na, nhw'n llawn heiddi chwarae teg nhw. O'n i'n siarad fyna efo Jack Walton, tipyn o chwaraewr, mae rai fi ddweud, nuisance a dros y bêl na, yn neud I farc ar y cae, yn neud gwaniaeth I Gaerdydd. Oedd yn sicr, ac just yn cadw Gwyr I ffwrdd, ti'n beth, oedd o'n ennill momentum iddyn nhw, stopio chwarae Coleg Gwyr, ac oedd o'n eithriadol o bwysig hanner cyntaf, gyda'n bwysig iawn dechrau hanner hefyd, felly, na, chwarae teg, mae wastad yn ffantastig cael chwaraewyr fel yn dy dîm di, ac yn scrapio yn bob pêl, ac yn ennill y frwydr ar y llawr chwarae teg iddo. Pa mor bwysig yw cael blaen asgellwr fel na mewn tîm? Yn deall, mae'n stopio'r tîma I gael y bêl yn amlwg, ond hefyd mae'n gallu dod ar momentum draw I chi. Dim jyst I waith amddiffynol, ond oedd o'n cario'n dda hefyd chwarae teg iddo, so oedd yn llawn I seren y gem. Wel, tra fod y tîm yn dathlu, ni'n mynd I glywed yn y man gan brif y fforddwr Caerdydd ar y Fro Daieng. Mae gyda ni'n y stiwdio, ond cyn hynny mae gyda Ifan ragor o mateb. Ie, yn ymuno gyda fe mae capten Coleg Gwyr, Rodri Jenkins. Rod, I ddechrau offta, mae'r corffoi, mae diolch gyda'r bang ar y trwyna, sy'n ma fe? Just frustrating, really, just pallu dod o'n man, yeah. Y siom yn amlwg bod chi wedi colli'r gêm nawr, bod chi'n disgu nôl lawr I adran B. Siwch chi'n mynd I fwrw nôl ar ôl hwn? Just angen bwrw gym y galed fel squad, barod ar gyfer gêm ar ôl Nadolig, a barod wedyn i'r bois blwyddyn cyntaf I mynd ar gyfer tymor nesaf. O ran, le chi'n meddwl falle golloch i'r gêm nawr, ni'n meddwl wedd Coleg Caerdydd ar Fro o ran I pac nhw'n gryf iawn, oedd y reng ôl yn gryf iawn, falle ysgar y mesymidol yn mynd ar y drod flan. Ble chi'n meddwl falle wnaethoch chi colli gafel ar y gêm na, achos mae mewn i'r ail hanner, dim ond 5 pwynt oedd ni? Credu just chwarae'n adaloedd anghywir o'r ca, roi'n hunan dan pressure, a wedyn nhw'n capitalisio on o mistakes ni. Brilliant, diolch yn fawr ti Rod, diolch boi. Ie, y siom yn amlwg fyna, ond I bawb sy'n siomedig, mae yna rhywun sy'n dathlu ac ar ben I ddigon, a Dai yng prif y fforddwr Caerdydd ar Fro yw hwnnw. Dai, congratulations. What does that win mean for you this evening? Well, it means a lot to the college, you know, and it wasn't about tonight for these players. These players knew it's what's coming behind. So, you know, I couldn't ask much more of them. We made it hard work for ourselves, especially in that first 20 minutes in the second half, but come away with a good win in the end, and really pleased and really proud of them. But the second 20 minutes of that second half, you blew them away. Those tries kept on coming. 6 tries in all throughout the game. You must be pleased with how they managed that game at the end and how they just took every opportunity in that sort of final 20 minutes. Yeah, that's something that's eluded us all year. You know, I think we've been in the games with 10, 15 minutes to go, and we've let the game slip away, so really pleased how we finished strong. And obviously a pity we didn't do it earlier on in the season, but tonight was really important for the college and for obviously next year coming and staying in this league. We're seeing the best bits now from that second half. Some fantastic players. We've just been analysing Jack Walton. What a nuisance he was this evening. Well, that's his job, isn't it? Yeah, you're right. And you know, he did a great job. And as I said, it wasn't many you know, below par performances tonight. I was really proud of them all, and you know, we asked them to do a job, asked them to go out there and play for the badge, and they've done that.
And you're looking forward to, what, carrying on with the job and next season already? When does the planning start? Oh, absolutely. I've thoroughly enjoyed it. It's been a learning phase for me. Obviously, green as grass when it comes to, obviously, this level. There's a lot of plans to try and move the academy forward for next season, and I'm thrilled to be a part of it. Yeah, huge congratulations. It's a tough game to be involved in on the prep for your players, coaches and everyone in the college. So big weight off the shoulders, I'm sure. But how do you prep now for next year? I know a lot of those boys probably won't be with them, and it's a credit to them, really, Joe. They won't be here next year, but they put in a performance for yourself to make sure the boys coming through are here next year. Yeah, absolutely. And I think, Martin Fowler done a fantastic job with the academy for, 6-7 years. Obviously, we've made plans to try and change direction a little bit, do a few new things. But as you know, it's all about recruitment. So we'll all be fighting for the same players for next year. But, I'm really looking forward to it. We've got a good young group coming through, and I'm thoroughly enjoying it. And it's nice to see some of the boys playing to this, to a level that perhaps they haven't played throughout the season. Well, Di, it's been lovely to see you and to catch up. Thank you very much. We'll let you get on. Thanks very much. Long trip back to Cardiff now. Be safe. Thank you, Di. Dyna ni, Di Young yn ein gadael ni ar y siwrne nôl I Gaerdydd yn barod. Dwi'n cyfle I fi'ch atgoffa chi bod na ddigon o chwaraeon I ddod yr wythnos hon ar S4C yn dechrau gyda sgorio. Uchafbwyntiau o'r seintiau newydd. Mae nhw yn chwarae yn Ewrop wrth gwrs, hynny ddod am 10 o'r gloch heno. Ac yna, nos fori, wel dyma I chi gêm, uchafbwyntiau o Gymru yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. 2 gymal cofiwch, a'r cymal cynta fori o Stadiwm Dinas Caerdydd, ac yna y seiclo trac nos fori am 11, ac yna ddydd Sadwrn am 4 o'r gloch, Cynghrair y pencampwyr yn fyw. Ac oes mae mwy o chwaraeon eto I ddod fyth. Clwb rygbi yn ôl nos Sadwrn, Zebra yn erbyn y Gweilch am 7:30 wedi 7, ac yna cyfle I weld Caerdydd yn erbyn y Dreigiau nos Sadwrn am 9:45, ac yna uchafbwyntiau o'r bencampwriaeth yma a Super Rygbi Cymru nos Fawrth am 8:30 wedi 9. Ond, di ni ddim yn mynd unrhyw le. O na, achos mae gêm arall I ddod fan hyn. Pwy fydd yn, dod lan i'r brif adran sgwni. Fe fyddwn ni ffinio mas am 7:15. Digon o gyfle I Llywarch gael I sglods. Mae nhw'n oer achos mae wedi bod yn aros 2 awr i'w bwyta nhw. Ond ffindwn ni microwave yn rhywle a newn ni dwymo nhw lan I ti. Cewch chi gael ryw hoi fach, ond ymunwch gyda ni am 7:15 am y gêm na rhwng Ysgol Uwchradd Casnewydd a Coleg Gwent. Welwn I chi cyn bo hir.